Yie mbuo Cross Point Mienh Baptist jiu-baang a'hneiv nyei zipv mienh muoz daaih caux yie mbuo buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo oix buoqc zaangc Tin-Hungh yiem mbuo baaux nyei nzung, yiem mbuo fongc horc nyei, yiem mbuo muangx haiz caux ei nyei doz. Weic naaiv mbuo jiez gorn mbenc mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh, yaac tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux mbuo. Tov Singx Lingh dorh zunh nyei mienh zunh zaqc Ging-Sou, maiv pienx yaac maiv pien Ziouv nyei waac. Tov Singx Lingh bun muangx nyei mienh haih zipv duqv dongh Tin-Hungh oix ninh mbuo haiz caux hiuv nyei. Weic duqv haiz, duqv hoqc, duqv hiuv liuz zien doz, mbuo haih sienx wuonv Yesu Giduc, haih dorh ninh nyei waac mingh longc duqv horpc yiem mbuo nyei maengc, weic bun mbuo gauh haih nitv fatv, gauh zuangv ninh, gauh haih fu-sux, yaac gauh jorm hnyouv benx Giduc nyei mienh. Mbuo lomh nzoih juangc jienv baaux nzung ceng Tin-Hungh, liuz yaac lomh nzoih juangc jienv muangx ninh nyei bou zunh Ziouv nyei kuv fienx. Yesu naaic meih hnamv yie nyei fai? Meih hnamv haaix dauh Yesu nyei waac? Hnamv Ziouv Yesu maiv daan yiem nzuih, hnamv Ziouv yiem hnyouv ei Ziouv nyei waac. Hnamv Ziouv Yesu zuqc longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix, longc nzengc cong-mengh. Hnamv Ziouv nyei mienh leih nqoi waaic sic, bun Ziouv Tin-Hungh caux Ziouv bun maengc. Hnamv yie, hnamv Yesu nyei fai? Ninh daaih weic yie, yie ziangh weic ninh. Ninh zuqc ndie-mungv bun yie duqv longx. Yie hnamv Yesu weic ninh hnamv yie. Tin-Hungh hnamv mbuo yietc liuz yietc seix. Yesu hnamv mbuo, ninh daaih zuov mbuo. Mouz jiex nyei hnamv benx siev nyei hnamv. Mbuo horpc nyei hnamv benx kuv nyei hnamv. Hnamv mbuo hnamv Yesu nyei fai? Ninh daaih weic mbuo, mbuo ziangh weic ninh. Ninh zuqc ndie-mungv bun mbuo duqv longx. Mbuo hnamv Yesu weic ninh hnamv mbuo. Maiv maaih mienh hnamv hnangv Yesu hnamv. Maiv dungx lorz hnamv yiem naaiv baamh gen. Zipv Ziouv nyei hnamv zungv hnamv bun Ziouv. Bun Ziouv nyei hnamv yietc liuz maiv yiemc. Mbuo maaih nyei ziangh maengc maaih lauh oix jiex, oix zuqc hnamv longx oix hnangv haaix nor ziangh. Se gorngv ih hnoi benx mbuo nyei nqa'haav laai wuov norm hnoi, mbuo oix funx haaix nyungc benx jaaix jiex nyei? Haaix nyungc maaih jaax-zinh yiem mbuo nyei maengc, nyungc-nyungc jiex jienv bung zoux. dingc hnyouv gan Yesu. Oix siex jienv ganh nyei maengc maiv huin nqaang, hnoi-hnoi hnamv jienv ganh nyei ziepc nzaangc jaax, yaac gan jienv Ziouv Yesu mingh. Baamh gen kungx maaih i diuc jauv hnaangx, jaax fai haeqv Ziouv bun meih ganh ginv yangh. Dorh mienh mingh zuqc mietc nyei jauv gengh jangx, bieqc mingh duqv yietc liuz nyei maengc gengh hec. Ziouv dingc ziangh bun mbuo maaih nzunc zuqc daic, buangh Ziouv zuqc siemv zuiz fai duqv zingh nyei. Tin-Hungh bun mbuo siou dongh mbuo zuangx nyei yiem mbuo tin-dorngh. Mbuo maaih nyei ziangh maengc maaih lauh oix jiex, oix zuqc longc duqv horpc maaih nyei ziangh hoc. Se gorngv ih hnoi benx mbuo nyei nqa'haav laai wuov norm hnoi, mbuo longc zengc hieh nyei maengc zoux haaix nyungc, dorh zengc nyei ziangh hoc mingh tiuv haaix nyungc, ziangh hoc nangc jienv jiex Tin-Hungh oix daaih nyei hnoi taux faix. Yie oix longc nzengc nyei hnyouv hnamv Ziouv. Yie oix longc nzengc hnyouv hnamv ganh hmuangv doic. Hnoi-hnoi zunc nyei zunc ziangh maengc zunc za'eix, gan jienv yie nyei Ziouv Yesu mingh. Baamh gen caux baamh gen nyei ga'naaiv, yie zungv oix jiez bun Ziouv yietc liuz yiem. Yie oix ziangh weic bun Tin-Hungh horpc hnyouv. Yie oix ziangh weic bun Ziouv duqv njang-laangc. Mbuo maaih diuc diuc maengc maaih lauh oix jiex, ziangh ei Tin-Hungh nyei waac se maaih ndortv. Nyungc-nyungc jiex jienv kungx zoux weic Tin-Hungh nyei yietc liuz yiem. Mbuo nyei maengc gengh maaih ziex nyungc nyei jiex, maaih ziangh hoc zoux dongh jiex nyei. Mbuo longc maengc zoux dongh jaaix nyei. Mbuo maaih zinh zoux dongh oix nyei. Mbuo nyei maengc za'gengh maaih diuc diuc hnangv. Mbuo nyei ziangh hoc nangc jienv mingh, ziangh weic ganh fai ziangh weic Ziouv. Mbuo zoux weic Ziouv se maaih ndortv. Longc ziangh hoc caux Ziouv jiu tong, longc ziangh hoc caux ganh hmuangv doic, longc ziangh hoc mingh gorngv hitv guoqv, ziangh maaih maaih hnamv nzuonx nyei maengc, longc ziangh maengc zoux puix Tin-Hungh, longc zinh zoih weic Ziouv nyei gong, longc zinh nyei weic fu-sux Ziouv, longc ziangh hoc buoqc zaangc Tin-Hungh, longc zinh ginc bun mienh taaih Ziouv. Praise be to God, our Almighty Father. We praise you, God, for you, the one true God. Thank you for the trials in our lives, Lord, because we know, God, that you are almighty, that you are sovereign, that you are powerful than any circumstances that are in our lives, God. Many hearts are broken. Many hearts are fearful of the circumstances that surround us, with the fire, with situation that we may not know or have expressed to others. But God, you know, God. You know, Lord. May you comfort our hearts, Lord, in this time. May you give us strength, Lord, in this time of weaknesses. May you give us peace, Lord, because you are powerful, because you're mighty, You're the firm foundation that we stand upon that will not shake, that will not be broken by fire, by wind, by rain, whatever it is, Lord. You are powerful than anything that is happening here in our lives, God, at this moment, at this time. God, let us worship you with our true hearts, Lord. Not the movements of our mouths, but truly from our hearts, Lord. Even when it's painful to sing worship, even when it's painful to praise you, Lord, but let us do it, Lord. สรรเสริญพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่กว่าสิ่งไหนที่เกิดขึ้นในชีวิตของพวกเราทุกคน แม้ว่าเราจะโศกเศร้า แม้ว่าเราจะทุกข์กังวลใจเดี๋ยวนี้ ขอให้พระเจ้าช่วยพวกลูกของพระองค์ทุกคนที่จะสรรเสริญพระเจ้า ที่จะดื่มน้ำชีวิตที่หลั่งไหล ที่จะสรรเสริญพระเจ้า ขอให้ทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของลูกของพระองค์ทุกคน อยู่เพื่อจะยกย่องพระนามของพระองค์ อยู่เพื่อจะประกาศข่าวประเสริฐของพระองค์ ที่คนอื่นจะรู้ในความหวังที่พระเจ้ามีให้ทุกคน ขอบคุณในวันนี้ ขอบคุณที่พระเจ้าประทานชีวิตวันนี้ให้พวกเรา ขอบคุณที่พระเจ้าไม่ทิ้งลูกของพระองค์ทุกๆนาที ขอให้ลูกของพระองค์วิ่งเข้าอ้อมกอดที่มั่นคง ที่รักพวกเราทุกคน สรรเสริญพระเจ้าในนามของพระเยซูเจ้า เอเมน Mbuo baamh mienh nyei maengc yiem naaiv lungh ndiev, maiv haih yietc liuz yiem beiv hnangv mouc mbuo, yaac beiv hnangv zungv biangh nqoi daaih, zuqc nyutc ziux ziouc nyauv nqaai mingh. Weic haaix nyungc cing kuonx hnyouv, dorh haaix nyungc daaih zuqc yaac dorh daaih mi'aqv. Ziangh baengc gauh longc jienv jiex naaiv deix, weic kuonx hnyouv borqv duqv maengc fai? Mbuo oix zuqc muangx ndaaih ndaamv-lungh, mbuo deix norqc maaih zuangx yaac maaih maaiz lamh. Ziouv Tin-Hungh yaac yungz longx ninh mbuo, mbuo nyei sienx fim yiem haaix dauh? Maaih gaengh sienx Tin-Hungh nyei mienh, haaix zanc yaac kungx lorz naaiv deix ga'naaiv. Ziouv tin-dorngh Diex yaac hiuv duqv meih, mbuo qiemx zuqc longx nyei ga'naaiv. Ziouv Yesu, mbuo ninh nyei sai-gorx, oix zuqc lorz ndaangc Ziouv Tin-Hungh nyei jauv, yaac oix zuqc ei nzengc ninh nyei eix. Mbuo qiemx nyei Tin-Hungh deic-bung, mbuo oix zuqc muangx ndaaih ndaamv-lungh, mbuo deix norqc maaih zuangx yaac maaih maaiz lamh. Ziouv Tin-Hungh yaac yungz longx ninh mbuo, mbuo nyei sienx fim yiem haaix dauh? Mbuo nyei sienx fim yiem haaix dauh? Yie hiuv duqv gorngv mbuo buangh zuqc nyei kouv naanc maaih camv nyei, mv maaih haaix dauh haih tengx duqv, haih tengx duqv haaix nyungc ndongc haaix lorqc. Mv baac yie sienx gorngv yietc nyungc naaic, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh naaic, mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic, mbuo zuqc hiuv duqv gorngv mbuo naaic zuqc caux Ziouv juangc siouc kouv nyei mienh. Yesu doz dauh benx dauh baamh mienh, ninh zungv zuqc siouc kouv nor oc. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic, mbuo yaac zuqc siouc kouv nyei. Maaih camv mienh mbuo laaic duqv gorngv sienx Tin-Hungh daaih naaiv duqv njien-youh loh, Zeiz lorqc, njien-youh naaic lingh wuonh nyei jauv duqv njien-youh oc, mv baac sin zaangc nyei jauv yiem naaiv baamh gen oc, weic zuqc zuiz bieqc baamh gen daaih, mv gunv meih sienx fai mv sienx naaic, buangh fih hnangv nzengc, maaih ziex nyungc sic. Douz zieqc zieqc fih hnangv nzengc, maaih camv gorngv sienx Tin-Hungh mienh biauv douz zieqc nzengc oc. Maaih deix ninh mbuo corc mv hiuv duqv, ninh mbuo laaic gorngv sienx Tin-Hungh mienh biauv mv zieqc. Yiem wuov jiex laangz mbong naaic camv gorngv ninh sienx Tin-Hungh nyei janx oc. Yiem naaic yie mbuo janx-doic, yie mbuo haaix nziaauc doic maaih ziex dauh yie hiuv duqv nyei, ninh mbuo biauv yiem jiex naaic. Mbuo nyei yiem laangz da'baav zieqc oc, yie mbuo doic maaih dauh ninh gorngv yiem ninh mbuo laangz zieqc luoqc ziepc norm, ninh mbuo nyei norm subdivision naaic luoqc ziepc norm biauv. Sienx Tin-Hungh mienh camv gorngv oc, mbuo buatc taux mbuo mienh nyei zieqc ziepc norm maaih oc, janx nyei zieqc 1600 norm biauv aqv, naaic hnangv nor nyei aqv. Mbuo mienh naaic zieqc dongh ziepc norm zungv maaih. So yie gorngv naaic kouv naanc naaic, mv zeiz mbuo ganh buangh. Kouv naanc naaic, douz zieqc naaic ninh mv mangc mienh zieqc nyungc-nyungc. Sienx fai mv sienx oc, mbuo buangh zuqc kouv naanc nyei baengc yaac fih hnangv nyei. Mbuo maaih baengc naaic, mv gunv gorngv meih sienx mv sienx aqv, buangh zuqc fih hnangv nzengc. Mv baac nduqc nyungc ganh nyungc naaic, sienx nyei mienh mbuo maaih lamh hnamv dorngx, maaih lamh kaux dorngx weic mbuo maaih Yesu. Ih hnoi nyei hoc-dauh yie gorngv taux gorngv caux Ziouv juangc siouc kouv, sharing in suffering of Christ oc. Caux Ziouv juangc siouc kouv. Da'yietv Bide Sou da'feix zaang 12 yiemc taux 16 yiemc. 1 Peter chapter 4, verse 12 to 16. Liuz mbuo buatc Ging-Sou nor, mbuo koi daaih yie doqc mbuo mangc jienv oc. Da'yietv Bide Sou da'feix zaang 12 yiemc mingh taux 16 yiemc. Caux Ziouv juangc kouv se mbuo nyei hoc-dauh. Liuz mbuo doqc Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, sienx Yesu mienh mbuo hnangv naaiv caux Ziouv juangc kouv. Da'yietv Bide Sou da'feix zaang 12 yiemc taux 16 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, Hnamv nyei gorx-youz aac, maiv dungx hnamv maiv mengh baeqc meih mbuo zuqc buangh kouv haic nyei sic seix meih mbuo hnangv zuqc douz buov nor. Yaac maiv dungx funx meih mbuo buangh nyei sic se ganh nyungc. Daaux nzuonx oix zuqc a'hneiv weic zuqc meih mbuo duqv caux Giduc juangc siouc kouv. Hnangv naaic Giduc nyei njang-laangc hinc cuotv wuov zanc, meih mbuo ziouc njien-youh orn-lorqc haic. Se gorngv weic sienx Giduc meih mbuo zuqc mienh gorngv doqc, meih mbuo ziouc maaih orn-lorqc aqv. Weic zuqc Tin-Hungh njang-laangc nyei Singx Lingh caux meih mbuo yiem. Maiv dungx bun meih mbuo haaix dauh laaix daix mienh, zoux zaqc, zoux waaic sic fai laamh zouh mienh nyei sic zuqc siouc kouv. Mv baac se gorngv meih mbuo laaix sienx Giduc zuqc siouc kouv, maiv dungx nyaiv. Oix zuqc ceng Tin-Hungh weic zuqc meih mbuo duqv ndaam Giduc nyei mengh. Naaiv ninh gorngv taux gorngv siouc kouv weic mbuo sienx Yesu nyei mienh. Mv zeiz siouc kouv weic mbuo zoux hoic mbuo ganh oc. Ninh gorngv mv dungx bun haaix dauh laaix siouc kouv weic daix mienh fai zoux zaqc fai zoux waaic sic fai laamh zouh mienh nyei zoux nyei sic hoic mbuo. Mv dungx zoux hoic mbuo ganh oc, weic zuqc mbuo siouc kouv. Mv baac mbuo siouc kouv weic mbuo sienx kaux Tin-Hungh nor, hnangv douz buov mbuo oc. Ninh gorngv mbuo buangh zuqc kouv nyei sic seix mbuo naaic hnangv douz buov. Mv maaih haaix nyungc bun fangx mbuo mangc duqv cing jiex oc, douz buov qui douz sinx nyei jauv oc. Liuz nor mbuo juangc jienv daux gaux liuz, mbuo mangc Ging-Sou muonc deix. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en. Zaangc Diex, Ziouv gorngv mbuox yie mbuo, yie mbuo sienx Ziouv nyei mienh, sienx fim zuqc longc douz sinx hnangv jiem nor, zien jiem mv baac zuqc buov. Weic zuqc se gorngv yie mbuo hoqc taux jiem nyei jauv nor, jiem naaic ninh maaih jiem-nqaiv nyei. Mv deix jiem-nqaiv naaiv mv longc douz buov naaic mv haih cuotv, Zaangc Diex. Mv gunv gorngv ninh mbuo zuqc lorz jiem ndongc haaix kouv yie mbuo ndau wetv cuotv daaih, mv diev jiem faix gorx mbuonv mbuonv nyei, da'gapv zunv daaih benx yietc ndunh daaih. Mv baac ninh mbuo zuqc aengx buov daaih se daaih haih zoux dongh haaix nyungc. Mv daan buov hnangv, aengx daav daaih zoux. Zaangc Diex, yie mbuo nyei maengc zuqc hnangv nor nyei. Mv daan gorngv zuqc douz sinx, mv baac zuqc daav daaih bun Ziouv haih longc yie mbuo nyei maengc, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei en zingh, Zaangc Diex. Yie mbuo zueiz jienv naaiv maaih ziex dauh ndoh buangh zuqc nyei kouv naanc, douz sinx nyei jauv mv se mv fih hnangv. Maaih deix sinx gauh hniev deix, maaih deix sinx gauh heng deix. Mv gunv hnangv nor baac, yie mbuo nyei maengc mouz laanh mienh maaih nyungc oix zuqc douz sinx nyei, Zaangc Diex. Weic sinx daaih liuz bun yie mbuo gauh haih zuangv Tin-Hungh, bun yie mbuo gauh haih hnamv Tin-Hungh, bun yie mbuo gauh haih ei Tin-Hungh, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei waac, Zaangc Diex. Tov Ziouv Singx Lingh zoux fin-saeng koi nqoi yie mbuo mouz laanh mienh nyei hnyouv daaih, bun yie mbuo mv daan gorngv koi yie mbuo nyei m'normh daaih muangx Ziouv nyei waac, mv baac koi yie mbuo nyei hnyouv daaih zipv Ziouv nyei waac, bun yie gorngv nyei waac haih bieqc taux ninh mbuo m'normh, mv baac bun Ziouv Singx Lingh haih dorh dongh ninh mbuo haiz nyei waac yiem ninh mbuo m'normh mingh taux ninh mbuo hnyouv liuz, bun ninh mbuo haih yiem ninh mbuo nyei hnyouv ginv ei jienv Ziouv nyei waac, ziangh ginv ei jienv Ziouv nyei waac zoux yiem ninh mbuo nyei maengc, weic zuqc yie mbuo benx Ziouv sai-gorx naaic se hnangv nor. Laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex. Yie hiuv duqv gorngv maaih ziex dauh ninh mbuo zueiz jienv naaiv, ninh mbuo maaih ziex nyungc kuonx ninh mbuo hnyouv, ninh mbuo zungv hnyouv mv henh. Mv baac Zaangc Diex, yie mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, Zaangc Diex, mv zeiz gorngv yie mbuo nyei maengc maaih orn-lorqc naaic se mv maaih sic. Mv baac yiem sic nyei gu'nyuoz naaic, yie mbuo maaih Ziouv Yesu Giduc zoux Ziouv gunv yie mbuo, yie mbuo cingx daaih maaih orn-lorqc, Zaangc Diex. Orn-lorqc naaic dongh baamh mienh mv bieqc hnyouv nyei orn-lorqc, Zaangc Diex. Mv gunv gorngv yie mbuo nyei maengc maaih haaix nyungc domh nziaaux, domh wuom-laangc buonc daaih, mv baac Ziouv bueix jienv yie mbuo nzangv, Ziouv yiem yie mbuo nyei maengc naaic, yie mbuo gengh maaih lamh kaux dorngx, maaih lamh hnamv dorngx. Weic naaiv, Zaangc Diex, tov Ziouv Singx Lingh ganh zoux gong yiem yie mbuo mouz laanh mienh nyei maengc oc, Zaangc Diex. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox, aamen. Yesu ninh siouc kouv weic mbuo nyei zuiz oc. Mbuo hiuv duqv naaic nyei. Yesu hnangv nor siouc kouv oc. Yesu zuqc ding daic yiem ziepc nzaangc jaax weic mbuo nyei zuiz. Da'yietv Bide Sou da'nyeic zaang 21 yiemc gorngv, Tin-Hungh heuc meih mbuo hnangv naaiv nor zoux weic zuqc Giduc weic meih mbuo siouc kouv, zoux nyungc zeiv bun meih mbuo zuotc. Meih mbuo ziouc oix zuqc gan jienv ninh nyei zaux-mbiec yangh. Da'yietv Bide Sou da'nyeic zaang 21 yiemc gorngv, Yesu ganh zoux nyungc zeiv oc, ninh nyei maengc naaic siouc kouv. Maaih camv nyei mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo laaic duqv gorngv mbuo sienx ninh Tin-Hungh naaic duqv njien-youh zeiz nyei lorqc. Horpc zuqc duqv njien-youh nyei. Mv baac yiem naaiv orqv nyei baamh gen, zuiz nyei baamh gen naaic maaih ziex nyungc sic, maaih ziex nyungc baengc, maaih ziex nyungc zuiz hoic taux mbuo nyei. Maaih deix zeiz nyei oc, mbuo ganh zoux hoic mbuo ganh, mv baac maaih camv nyei naaic diuh nyungc hoic zuqc mbuo. Mbuo mienh hoic zuqc mbuo, mienv hoic mbuo, maaih ziex nyungc nyei. Mv baac zorngv mbuo sienx Yesu mienh, mbuo haih zuotc oc Yesu nyei nyungc zeiv. Ninh gorngv weic zuqc Yesu ganh dunh yunh, mv zoux dorngc haaix nyungc, mv baac ninh zuqc siouc kouv weic mbuo nyei zuiz. Mbuo yaac zuqc zuotc ninh nyei nyungc zoux weic zuqc mbuo siouc kouv nyei. Hnangv gorngv mbuo hoqc taux siouc kouv weic Yesu, mv zeiz siouc kouv weic mbuo ganh zoux nyei zuiz hoic mbuo ganh, fai mienh zoux nyei zuiz hoic mbuo. Da'hnangv douz nor, mbuo buatc yiem mbuo laangz naaiv douz zieqc naaiv oc, maaih camv nyei naaic mv maaih haaix dauh zoux hoic mbuo, mv zeiz gorngv mbuo zoux hoic mbuo ganh oc. Mv baac mbuo buatc maaih dauh mienh maaih norm domh cie tor jienv domh cie mingh, ninh domh cie mbeux oc. Mv gunv gorngv weic haaix nyungc mbeux baac mbuo mv hiuv duqv cienh jiex fai ni, mv gunv zoux haaix nyungc baac cienh mbeux liuz hieqv corc zuqc ga'ndiev ndau, liuz zoux benx douz hnangv tekv fleqv nor, douz zieqc zuqc lomc daaih. Zieqc zuqc lomc daaih ziex hnoi yiem wuov lomc, mv baac liuz jiez gorn jiex mbuo laangz daaih zieqc biauv ndongc naaiv camv, 1000 lengh norm biauv naaic, zieqc gorn zieqc taux mbuo ganh nyei biauv. Maaih camv nyei hnangv yie gorngv lorqc, mbuo nyei kouv naanc naaic weic zuqc mienh zoux daaih hoic mbuo oc. Mbuo zieqv duqv gorngv mbuo buatc taux hnangv yie gorngv lorqc, maaih deix mv daaih gorngv zuqc biaux oc, maaih deix zuqc douz haeqv, maaih deix zuqc douz hoic yiem ninh mbuo maengc, maaih deix zuqc hoic ninh mbuo maengc mi'aqv. Naaiv mbuo buatc taux naaiv nyei, jiex daaih naaic hnangv yie gorngv lorqc, mbuo juangc jienv hoqc taux norm hoc-dauh gorngv mbuo caux Ziouv juangc maengc ziangh. Caux Yesu juangc maengc ziangh nyei mienh naaic sienx Yesu nyei mienh. Sorng mbuo sienx Yesu nyei mienh nor, mbuo hoqc liuz naaic mbuo yaac hoqc taux gorngv mbuo zuqc caux Yesu juangc gong zoux. Sienx Yesu nyei mienh mbuo zuqc ziangh weic Tin-Hungh, zoux weic Tin-Hungh. Naaic da'nyeic nyungc, ih hnoi mbuo hoqc nyei oc, mbuo caux Ziouv juangc siouc kouv. Sienx Tin-Hungh nyei mienh naaic, mv daan gorngv mbuo sienx Yesu, mbuo zuqc zoux ziangh mbuo nyei maengc zoux sic weic Yesu, mv baac mbuo yaac zuqc caux Yesu siouc kouv fih hnangv nyei. Yiem naaiv baamh gen nor, orqv nyei baamh gen, se gorngv mv kouv nor, baamh mienh mv oix mingh tin-dorngh. Mv baac weic zuqc yiem naaiv baamh gen mbuo buangh zuqc kouv naanc, mbuo sai mangc mv duqv ziangh hoc taux mbuo duqv nzuonx seix ziangh hoc. Sienx Tin-Hungh mienh nzuonx seix naaic mv zeiz ziangx, mv baac jiez gorn bun mbuo mingh yiem yietc liuz nyei dorngx. Yietc liuz dorngx yiem mv norm dorngx naaiv Ging-Sou ninh gorngv heuc tin-dorngh. Naaiv bun mbuo mangc taux hnangv nor. Ih hnoi mbuo hoqc nyei naaic hnangv Da'yietv Bide Sou da'faam zaang 17 yiemc ninh gorngv nor, se gorngv Tin-Hungh nyei za'eix bun mbuo laaix zoux kuv sic zuqc siouc kouv, naaiv corc gauh longx zoux waaic sic zuqc siouc kouv. Sorng mbuo zoux kuv sic zuqc siouc kouv nyei oc, mbuo mv zoux haaix nyungc nyei mbuo zuqc siouc kouv naaic gauh longx deix mbuo zoux waaic sic daaih zuqc kouv nyei jauv. Weic Yesu siouc kouv oc, duqv yietc liuz mv zitc nyei zingh nyeic. Yiem Matv^tai Sou da'hmz zaang da'ziepc yiemc gorngv, weic zoux ei Tin-Hungh nyei eix nyei mienh, zuqc mienh zoux doqc wuov deix maaih njien-youh aqv, weic zuqc maaih Tin-Hungh zoux ninh mbuo nyei Ziouv gunv ninh mbuo. Da'nyeic Ko^lin^to Sou da'feix zaang 17 yiemc gorngv, mbuo buangh zuqc dangh baav naaiv deix faix-fiuv sic oix bun mbuo duqv yietc liuz nyei njang-laangc, liemh maiv lamh beiv dorngx nyei njang-laangc. Yiem naaiv mbuo buatc taux douz sinx nyei jauv, mbuo buatc taux douz sinx, mbuo buatc sinx duqv longx gorqv, mv baac yiem mbuo nyei maengc, mbuo yaac ziex nyungc mbuo zuqc Tin-Hungh sinx mbuo nyei maengc. Yie buatc taux hnangv jiem hnangv nyaanh nor, mbuo buatc taux maaih deix mienh ninh mbuo dangh jiem dangh nyaanh nyei, mv baac ninh mbuo nyei maengc ninh mbuo mv hiuv duqv deix sic. Mv baac se gorngv mbuo zaah deix jauv nyei mienh nor, mbuo hiuv duqv nyei oc. Lorz jiem nyei mienh naaic, ninh mbuo gengh zuqc wetv kouv gormx mv fungc aqv. Ninh mbuo wetv yiem wuov ndau naaic, ninh mbuo wetv oc. Se gorngv mbuo mangc taux nor, mbuo zoux fangx nangh daaih ninh mbuo wetv kouv gorx. Wetv ndiqv nie naaic, ninh mbuo wetv daaih dorh mingh dox jienv yietc norm domh cie. Mv norm domh cie naaiv ninh mbuo saax saax jienv mingh, longc longc wuom fuqv jienv mingh, sou jienv mingh. Sou gorx liuz zanc nor mbuo buatc hiev nyei ga'naaiv, heng nyei ga'naaiv ndortv nzengc mi'aqv. Mv baac mbuo buatc zien nyei jiem ndor ninh ndortv njiec dorngx daaih. Liuz mv deix hnangv dien jiem mbuonv hnangv, liuz ninh mbuo dorh mingh gapv zunv daaih, liuz ninh mbuo dorh mingh buov. Buov zuqc liuz oc, liuz buov daaih mangc liuz jiem nor, ninh mbuo mangc gaax deix jiem naaic zingc duqv zoux haaix nyungc. Buov liuz nor, ninh mbuo aengx dorh deix jiem daaih daav daaih bun mbuo dangh fai bun mbuo nongc nyei ga'naaiv oc. Naaic gengh duqv deix jiem aqc gorngv ziex norm process, ziex nyungc sinx nyei. Naaiv gengh jienv gorngv bun mbuo mangc taux nyei, Tin-Hungh naaic bun Yesu oc, mbuo buatc taux mbuo nyei maengc, Tin-Hungh bun Yesu siouc kouv. Mv daan gorngv mbuo buatc taux nor hnangv, mv baac mbuo nyei maengc siouc kouv yaac bun mbuo sinx taux mbuo nyei maengc ziex nyungc nyei. Yiem naaiv Ging-Sou nor mbuo buatc taux sienx Tin-Hungh mienh naaic, zorngv mbuo mv zuqc kouv naaic, mbuo nyei maengc naaic mv zuqc sinx oc. Mv zuqc sinx nyei mienh naaic, ninh mbuo nyei maengc naaic, ninh mbuo buatc ninh mbuo mv haih hlo oc, yaac mv haih gauh cing-nzengc yiem ninh mbuo maengc naaic hnangv nor. Jiem naaic zorngv mbuo mangc ninh mbuo yiem ndau lomc zorqv daaih nor, ninh mbuo wetv ndau zorqv daaih nyei nor, Naaic maaih jienv nie guoqv jienv gu'nyuoz nyei, mv baac buov liuz oc, se daaih benx zien jiem. Mv baac zien jiem zungv oc, Meiv Guoqv deic-bung ninh gorngv maaih 99.9 zien hnangv. Maaih deix corc mv zien fih hnangv nyei. Naaiv mbuo buatc taux Tin-Hungh bun Yesu ziouc siouc kouv weic njoux lungh ndiev mienh. Ging-Sou gorngv, Hipv^lu Sou 2 zaang 10 gorngv, Tin-Hungh zeix maanc muotc yaac zeix daaih weic ninh ganh. Hnangv naaic Tin-Hungh bun Yesu siouc kouv weic bun ninh dunh yunh nzoih se zoux duqv horpc nyei. Tin-Hungh hnangv naaiv naaiv zoux weic dorh mienh camv nyei daaih zipv ninh nyei njang-laangc, weic zuqc Yesu zoux bieiv dorh mbuo duqv njoux. Sienx Yesu mienh oc, ninh mbuo siouc kouv se sinx ninh mbuo nyei sienx fim. Naaiv naaic bun mbuo mangc taux mv maaih haaix nyungc jiex bun mbuo mangc taux mbuo nyei sienx fim naaic hnangv nor dongh mbuo buangh zuqc nyei sic. Yiem nzunc douz zieqc ndaauv yie mangc taux faang-nangh nyei mienh, yie mv zeiz caux haaix dauh gorngv oc, mv baac yie mangc taux faang-nangh ninh gorngv taux zingh ginx. Maaih i dauh ndie-sai oc, ninh gorngv ninh mbuo zengc ninh mbuo nyei maengc gauh jaaix jiex, ninh mbuo duqv i hmuangv daaih mv nzunc ninh mbuo buatc i hmuangv nyei maengc gauh jaaix. Maaih dauh mienh ninh gorngv ninh mangc oc, mv dauh mienh ninh mbuo cuotv daaih mbuo sienx gorngv mbuo haaix dauh buatc nzengc mi'aqv, yie nzaaux ninh mbuo nyei zingh ginx daaih gorngv hnangv. Mv dauh mienh ninh gorngv, yie mangc butv-goiv buatc biauv mv zieqc, mangc butv-kuang mv buatc mv zieqc, mangc nqa'haav nqaang mv buatc zieqc, mv baac yie nyei biauv zieqc nzengc mi'aqv. Mv baac zieqc yietc nyungc naaiv, yie ga'fiqv naaic yietc nyungc la'miu. Ninh gorngv, liuz ninh dorh deix wuom daaih don jienv wuov, zorqv wuom an jienv wuov, zorqv ga'naaiv an jienv, hnamv jienv gorngv douz zieqc liuz lauh deix dauh la'miu aengx nzuonx bei, ninh hnangv nor zoux oc. Liuz mv baac liuz nqa'haav ninh gorngv wuov joux waac, yie dorh ninh zingh ginx daaih gorngv, ninh gorngv, mv baac gauh jienv jiex naaic, weic zuqc mv nzunc douz zieqc naaic bun yie mbuo hmuangv doic gauh fatv deix. Weic zuqc haaix nyungc oc, ninh mbuo yiem jienv biauv oc, maaih ziex dauh maaih ziex nyungc jienv ziex nyungc jaaix zoux, mv baac mv nzunc ninh mbuo biaux daaih yiem yietc norm horngc hnangv, yietc norm qongx biauv hnangv liuz, gauh maaih jiu tong, gauh hnamv taux haaix nyungc jienv, gauh hnamv taux haaix nyungc jaaix. Mbuo buatc oc, mv zeiz hnangv nor nor mbuo funx jaaix oc. Mbuo mv zuqc biaux nyei mienh nor mbuo daaih gorngv naaic mv zuqc taux yie oc. Zuqc biaux nyei mienh mbuo gorngv, o, mbuo nyei hmuangv doic ndongc haaix jaaix. Mbuo maaih nyei ga'naaiv naaic yietc norm cie dorh duqv zuqc jaaix haic. Mbuo buatc taux mbuo yienc nzengc mbuo nyei priority, yienc nzengc haaix nyungc jienv haaix nyungc jaaix bun mbuo nyei maengc. Sienx Yesu mienh naaic ninh gorngv, yiem 1 Bide Sou 1 zaang 6 taux 7 gorngv, weic naaiv meih mbuo oix zuqc orn-lorqc, maiv gunv ih zanc zuqc seix, siouc camv-nyungc kouv naanc, nzauh camx baav oc. Naaiv deix sic se weic bun cing meih mbuo zien-zien nyei sienx. Sienx fim yaac gauh jaaix jiex jiem. Maiv gunv jiem haih zitc, corc oix zuqc longc douz sinx. Hnangv naaic oix zuqc seix mangc gaax meih mbuo sienx nyei fim oc. Taux Yesu Giduc aengx daaih wuov zanc, Tin-Hungh ziouc ceng meih mbuo, taaih meih mbuo, bun meih mbuo duqv njang-laangc, sinx mbuo sienx fim oc. Maaih mienh ninh mbuo buangh zuqc kouv naanc, sinx ninh mbuo sienx fim. Yie jangx zuqc yie mbuo domh mienh oc, nyei maa nyei die mbuo, ninh mbuo buangh zuqc nyei youz janx buonv liuz dorh jienv dienx oc, sinx ninh mbuo sienx fim. Ninh mbuo gauh nitv fatv Tin-Hungh fai gauh leih go Tin-Hungh. Buangh zuqc kouv naanc, maaih deix sinx sienx fim, maaih deix hmuangv doic maaih baengc oc, sinx mbuo sienx fim. Yie jangx zuqc maaih camv dauh nyei janx-doic naaiv oc, ninh mbuo maaih ziex nyungc baengc. Janx gorngv, yie jangx zuqc mv dauh yie mv haih la'kuqv oc, mv dauh doic naaiv. Janx gorngv ninh mv maaih lauh aqv, nzuonx seix aqv. Liuz ninh jiez gorn lorz mienh zorc ninh gingx oc, ninh biauv nyei gingx wuov, ninh tengx mienh janx tiuv nzengc ninh biauv gingx mingh. Liuz wuov gu'nguaaic hopv wuom nyei dorngx oc, mv nangc zoux gong benx, ninh mingh taux yienc nzengc deix hopv wuom nyei dorngx. Ninh liuc leiz ziangx deix nzunc liuz mbuo hiuv duqv gorngv ninh nzuonx seix aqv. Ninh nzuonx seix ninh gorngv ninh buatc mbuo jangx duqv haaix, ninh nzuonx seix wuov gu'nguaaic mienh lunx dorngx oc, mv maaih dorngx benx, mv maaih siang-kaux benx loz haic oc. Ninh gorngv ninh nzuonx seix dongh ninh zengc nyei nyaanh oc, ninh fongc horc 100,000 oc, jiu-baang daaih heuc dorh 10,000 mingh, mingh zornc norm dorngx daaih bun mienh lunx mienh yiem. Mbuo buatc taux maaih ziex nyungc, mbuo buatc taux ninh mbuo liuc leiz ziangx, mbuo buatc yie gorngv sienx Tin-Hungh mienh oc, mv gunv gorngv hnangv nor baac Tin-Hungh longc ziex nyungc sinx. Ninh hnangv nor jienv oc, laaic duqv ninh butv jienv baengc, ninh hnangv nor hnangv, ninh auv aengx maaih baengc daaih. Ninh wuov nzunc hnoi ih zanc naaiv ninh fun goux ninh oc. Yie gorngv nyei leiz naaic, Tin-Hungh naaic, ninh longc ziex nyungc daaih sinx mbuo nyei sienx fim. Siouc kouv weic Tin-Hungh oc, fai siouc kouv weic mbuo sienx kaux Tin-Hungh naaic, bun mbuo gauh sienx wuonv yiem mbuo nyei maengc. Yaagorpc Sou 1 zaang 2 taux 4 ninh gorngv, Yie nyei gorx-youz aah, meih mbuo buangh zuqc nyungc-nyungc kouv naanc oix zuqc funx benx njien-youh nyei sic. Yie gorngv sienx Yesu mienh naaic, mv sienx Yesu mienh naaic ninh mbuo buangh zuqc fih hnangv nzengc. Douz zieqc naaic ninh mbuo mv mangc taux gorngv m'buonc Yesu mienh, m'buonc mv zeiz Yesu mienh, zieqc mv deix hnangv zeiz. Nziaaux buonc mingh haaix bung, douz zieqc mingh bung, douz zieqc fih hnangv nzengc oc. Mv gunv meih nyei zieqc fai mv zieqc fai, mv baac Ging-Sou ninh njaaux taux mbuo gorngv, dongh mbuo yiem jienv sic nyei ziangh hoc naaic, weic zuqc meih mbuo duqv buangh naaiv deix sic se seix mangc gaax meih mbuo nyei sienx fim, weic zuqc meih mbuo maaih noic diev duqv, oix zuqc longc noic diev taux daauh, bun meih mbuo haih benx dunh yunh nzoih nyei mienh, mv caa haaix nyungc. Yie gorngv mbuo, mbuo mv buatc taux jaaix nyei ga'naaiv zuqc taux mbuo ndortv mingh yiem mbuo maengc hnangv nor, baamh mienh hnangv nor. Mv daan ga'naaiv hnangv oc, hmuangv doic fih hnangv nyei. Weic naaiv yie hnamv zaaic oc, mienh naaic i hmuangv nyei mienh fai juangc norm hmuangv doic nyei mienh naaic, ninh mbuo haih hnangv nor oc. Naaic gengh jienv gorngv nyei mbuo haih hnangv nor haih qiex jiez doic fai, haih mv caux doic gorngv waac fai, Haih nouz doic fai haih nzorng doic fai naaic yie hnamv mv zaaic orqc. Fai gorngv mbuo maaih nyei maengc naaic mbuo haih guangc nyei aqv. Maaih mienh gengh guangc maengc camv gorx mbuo yiem ninh mbuo maengc naaic, guangc ninh mbuo ziangh hoc camv gorx zoux nyei naaic mv jienv aqv. Mv baac se gorngv ninh mbuo hnamv taux gorngv hnangv mbuo baaux diuh nzung aqv, ih hnoi benx meih nqa'haav laai nyei hnoi orqc, meih zoux haaix nyungc? Mbuo zuqc hnangv nor ziangh yiem mbuo maengc orqc, maaih deix mbuo mv hiuv duqv. Weic zuqc maaih deix naaic ninh mbuo mv ziangh hnangv nor, ih hnoi benx nqa'haav laai hnoi yiem nyei maengc haaix nyungc jienv haaix nyungc jaaix. Yie sienx gorngv nor mbuo longc ziouc caux hmuangv doic, yie mv buangh jiex haaix dauh orqc. Yiem nyei maengc naaic yie mv buangh jiex haaix dauh dongh ninh mbuo nqa'haav laai nyei ziangh hoc aqv, ninh mbuo corc hnamv taux ninh mbuo zoux nyei gong, hnamv taux ninh mbuo zornc nyei ga'naaiv, hnamv taux ninh mbuo maaih nyei jaa-sic, hnamv taux ninh mbuo maaih nyei jaa-dorngx. Yie mv gaengh buangh jiex dauh. Mv baac mouz laanh mienh yie buangh zuqc naaic, dongh ninh mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh naaic, ninh mbuo hnamv taux gorngv ninh mbuo caux Tin-Hungh jiu tong, ninh mbuo zuqc mingh, dongh ninh mbuo daic naaic ninh mbuo maaih norm dorngx mingh, i norm dorngx, tin-dorngh fai deic nyuoqc, ninh mbuo maaih norm dorngx mingh. Yiem ninh mbuo ziangh seix ninh mbuo hnangv naaiv ginv, ninh mbuo zuqc hiuv duqv dingh ninh mbuo mingh nyei dorngx. Ninh mbuo oix dorh ziangh jienv mienh yaac oix ginv caux ninh mbuo mingh wuov norm dorngx. Yie kungx buatc mienh hnangv nor hnangv. Yie mv buatc jiex haaix dauh gorngv zeiz haaix nyungc. Yiem mbuo nyei maengc naaiv hnangv nor nyei, yie mbuo mangc taux naaiv, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh aeqv, mbuo horpc zuqc hnangv nor diev, horpc zuqc hnangv nor buangh zuqc naaiv deix sic, hnangv nor haih funx benx njien-youh buangh zuqc sic naaic. Buangh kouv naanc funx benx njien-youh naaic, yiem kouv naanc nyei mbu'ndongx naaic, mbuo buatc Tin-Hungh gauh nqaengc jiex. Se gorngv mbuo koi mbuo m'zing daaih mangc. Se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo koi mbuo m'zing daaih mangc nor, buatc, se gorngv mbuo buatc nor Tin-Hungh nyei en gengh longx gorx. Mv sienx Tin-Hungh mienh nor, mbuo koi mbuo m'zing mangc nor, buangh zuqc kouv naanc nor, mbuo buatc taux haaix dauh zoux mbuo zien doic, haaix dauh zoux mbuo nyei haih nziaauc doic. Mbuo hiuv duqv naaic oc, zien doic caux nziaauc doic naaiv mv fih hnangv oc. Haih nziaauc doic naaic meih haih nziaauc hnangv, maaih sic nor mbuo biaux mi'aqv. Zien doic deix naaic maaih sic nyei ziangh hoc naaic ninh mbuo daaih nitv fatv jiex meih, ninh mbuo daaih tengx meih dongh mv deix aqv. Mbuo mangc taux haaix dauh dongh mbuo zien doic, dongh mbuo buangh zuqc kouv naanc, mv hiuv duqv Tin-Hungh mienh nor, mbuo mangc taux naaic buangh zuqc kouv naanc mangc gaax haaix dauh daaih tengx mbuo, haaix dauh mangc mbuo, haaix dauh cau fiem taux mbuo. Dongh deix mbuo yiem jienv ndie-sai biauv bueix jienv haaix dauh mangc mbuo, naaic mbuo nyei doic aqv oc. Mv baac sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, se gorngv mbuo buangh zuqc kouv naanc nyei mienh, mbuo mangc duqv cing, mangc duqv nqaengc naaic, mbuo mangc gaax mbuo nyei maengc naaic hnangv nor sinx, hnangv nor nitv fatv Tin-Hungh, haaix nyungc jienv, haaix nyungc jaaix. Naaiv bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor nyei, mbuo zuqc diev kouv oc, maaih ziex nyungc nyei diev kouv. Hnangv yie gorngv oc, maaih deix mbuo ganh zoux zuiz hoic mbuo ganh, maaih deix mienh zoux daaih hoic mbuo, maaih deix mienv hoic mbuo oc. Mv gunv hnangv nor baac, ih hnoi yie gorngv nyei naaic, mbuo diev kouv weic mbuo sienx kaux Tin-Hungh, mv zeiz weic mbuo zoux nyei oc. Sienx Tin-Hungh nyei mienh oix zuqc zieqv duqv gorngv oc, maaih ziangh hoc naaic mbuo zoux horpc nyei jauv mbuo yaac zuqc diev. Hnangv naaiv mbuo buatc mbuo douz mbuo laangz nor, mbuo mv zoux haaix nyungc oc, mbuo daaih longx daaih yiem, mienh zoux daaih oc, ziec kang ziec kang ziec kang taux mbuo, mbuo zuqc diev caux jienv. Mbuo diev Janx corc ndortv maengc. Maaih mienh ndortv maengc weic zuqc maaih mienh zoux daaih mv horpc, maaih mienh nyungc sic cuotv daaih. Maaih ziangh hoc weic mbuo zoux nyei hoic mbuo ganh nyei lorqc, mv baac maaih ziangh hoc mbuo mv zeiz mbuo zoux nyei, mienh zoux nyei hoic mbuo nyei. Maaih ziangh hoc weic zuqc mbuo sienx kaux Tin-Hungh hnangv, mienh nzorng. Hnangv Yesu nyei maengc oc, mienh ding ninh zanc jaax jaax naaic hnangv nor. Hnangv ih zanc zorqv mbuo sienx longx Tin-Hungh nyei mienh oc, mbuo gengh ei jienv Ging-Sou mienh, mienh nzorng mbuo zoux haaix nyungc oc? Weic zuqc mbuo gorngv mbuox ninh mbuo goiv hnyouv guangc zuiz, weic mbuo nyei maengc aengx taux ninh mbuo. Ging-Sou gorngv mbuo zoux dang zoux nzauv oc, bun taux ninh mbuo mangc taux liuz, zuqc taux ninh mbuo nyei maengc. Mbuo zungv gorngv haaix nyungc, mv zoux dorngc haaix nyungc, mv baac mienh mv oix mbuo weic zuqc mbuo nyei maengc nuqv taux ninh mbuo nyei maengc. Naaiv naaic hnangv nor bun mbuo mangc taux, hnangv douz zieqc yiem mbuo nyei laangz oc. Naaiv mbuo buatc oc, maaih camv nyei zuqc diev oc. Mv gunv gorngv mv zeiz mbuo ganh zoux nyei, yie hiuv duqv dingc gorngv mbuo diev nyei, mbuo buangh zuqc naaic bun mbuo haih hlo yiem Tin-Hungh. Yie buatc taux naaic hnangv nor, yie mangc taux mbuo nyei jiu-baang oc, koi dorngx daaih bun mienh daaih yiem. Naaic bun ninh mbuo, ninh mbuo borng buoz mienh oc. Haaix dauh tengx ninh mbuo fioux ndaauv, mbuo mv hiuv duqv. Yie mv gorngv mbuox mbuo, mbuo bieqc zoux gong mienh oc. Haaix dauh dongh mbuo nzaaux ndau mienh camv nyei naaic, ninh mbuo benx borng buoz yiem jiu-baang nyei janx. Mbuo maaih dauh mienh ninh zungv maaih paaix jiex hnyouv nyei oc. Yie korv-lienh nyei, meih zunh gorngv ninh buatc ninh korv-lienh haic. Yie gorngv korv-lienh mv baac meih bun ninh zoux weic zuqc ninh buangv hnyouv zoux. Mv dauh lorqc ninh paaix jiex zaux, paaix jiex ninh hnyouv. Liuz ninh hnyouv omx daaih ninh zungv dienv daic maaih caamx naaic. Mv baac liuz ninh maaih hnyouv haic oc. Liuz ninh loz loz jiex jauv taux yangh jauv yiem yie mbuo biauv, ninh caux jienv ninh auv yangh jauv jiex yie mbuo biauv. Jauv-caax naaic hnangv nor. Liuz wuov muoz yie buatc ninh corc oc, corc mv dien ndau tauv i dunh domh qiex daaih haih daic nyei, buatc ninh daaih hungh hei hei nyei. Ninh gorngv mbuox yie ninh corc mv dien, yie mangc gorngv yie haaix jiex yie oix tengx ninh nyei, mv baac naaic ninh oix tengx ninh ganh zoux. Weic zuqc ninh benx dongh jiu-baang nyei borng buoz mienh, deacon. Deacon nyei gong naaic weic zuqc mienh maaih kouv naanc oc, ninh mbuo mingh borng mingh tengx. Naaic ninh mbuo mbuox naaic hnangv nor nyei. Ninh mbuo mingh tengx mienh nyei mienh, yiem jiu-baang nyei mienh naaic, mbuo buatc douz zieqc daaih ninh mbuo hnangv nor, ninh mbuo zanc mingh tengx ninh mbuo. Mienh la'fapv yiem wuov oc, la'fapv yiem wuov mienh guangc daaih naaic, ninh mbuo mv hiuv duqv leiz nyei mienh oc, la'fapv goiv guangc nyanc hnaangx, faeqv ndutv nzengc, mbuo zouv hnaangx bun ninh mbuo nyanc, mv baac ninh mbuo bun ninh mbuo fu'jueiv nyau faatv guangc nzengc. Ndau. Liuz mbuo oc, zoux Tin-Hungh nyei mienh, mbuo zoux oix maaih hnyouv korv-lienh nyei mienh, mbuo mingh tengx ninh mbuo fioux, ninh mbuo zungv hnamv zaaic. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mv zeiz mbuo biauv mbuo bun dorngx yiem, yie mbuo corc aengx hnangv nor zoux duqv naaiv la'hopv, mbuo corc aengx fioux daaih, mbuo aengx zouv daaih uix yie mbuo. Naaic gengh hnangv nor buoqc horngh haic. Yie mbuo mv zuqc gorngv camv taux Tin-Hungh nyei jauv, mv baac ninh mbuo haih mangc buatc taux Tin-Hungh nyei hnamv. Naaiv hnangv nor bun mbuo mangc taux siouc kouv naaic bun qangx mbuo, mbuo haih hinc Tin-Hungh nyei waac nyei. Weic naaiv ih hnoi yie gorngv taux ei Ziouv zuqc diev kouv nyei mienh. Da'yietv oc, mbuo buatc yiem camv norm deic-bung sienx Yesu nyei mienh zuqc siouc kouv, zuqc hoic weic zuqc ninh mbuo sienx Tin-Hungh hnangv. Yiem Yo^han Sou 15 zaang 18 yiemc taux 20, Yesu gorngv oc, mienh nzorng mbuo weic zuqc ninh mbuo nzorng Ziouv. Se gorngv baamh mienh nzorng meih mbuo weic zuqc ninh mbuo, gorngv meih mbuo oix zuqc jangx jienv ninh mbuo nzorng yie ndaangc. Yesu gorngv oc, se gorngv meih mbuo guei baamh gen, baamh mienh oix hnamv meih mbuo, hnangv ninh hnamv ninh guei baamh gen wuov deix nor. Mv baac meih mbuo guei baamh gen, yie ginv meih mbuo mv guei baamh gen, yie ginv meih mbuo daaih. Weic naaiv baamh mienh nzorng meih mbuo. Mbuo buatc jiex maaih dauh mienh sienx Tin-Hungh longx gorx mienh nzorng daaih. Yiem mbuo jiu-baang nor, haaix dauh gan longx Tin-Hungh nyei mienh mv horpc zuqc haaix dauh nzorng oc, zeiz hnangv. Horpc zuqc haaix dauh tengx a'hneiv nyei hnangv. Mv baac maaih mienh nyei oc, buatc deix mienh gan longx Tin-Hungh nor, buatc maaih deix mienh nzorng daaih oc. Naaiv hnangv nor zoux oc, weic zuqc ninh mbuo guei baamh gen. Guei baamh gen nyei mienh, meih guei baamh gen mienh, ninh daaih a'hneiv dongh deix. Mv baac zorngv meih a'hneiv zoux longx nyei sic naaic, yiem naaiv jiu-baang naaiv horpc zuqc oc, mbuo mouz laanh mienh a'hneiv gan longx Tin-Hungh nyei mienh. Haaix dauh baac mbuo zoux horpc zoux zuqc nyei mienh, mbuo a'hneiv gorngv mv fungc aqv. Yie naaic yie hnangv nor oc. Yie buatc dauh mienh taux mbuo jiu-baang dauh, ninh mbuo gengh maaih hnyouv hnamv Tin-Hungh. Ninh mbuo hiuv Tin-Hungh liuz aqv, ninh mbuo hnamv Tin-Hungh, ninh mbuo ei Tin-Hungh nor. Yie a'hneiv daic tengx ninh mbuo oc. Weic zuqc Ndaawitv Hungh Diex gorngv, yie caux mienh dongh ninh mbuo a'hneiv Tin-Hungh nyei mienh. Yie a'hneiv dongh ninh mbuo a'hneiv Tin-Hungh nyei mienh. Ndaawitv Hungh Diex ninh hnangv nor gorngv oc. Weic naaiv yiem mbuo jiu-baang se gorngv mbuo a'hneiv Tin-Hungh nyei mienh, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh, mbuo hnamv Tin-Hungh, mbuo ei Tin-Hungh mienh, mbuo hiuv duqv yie a'hneiv mbuo nyei. Weic zuqc hnangv zoux die mienh nor zeiz hnangv. Zoux die mienh maaih haaix dauh dorn ziangh horngh daaih liuz, mbuo ga'fiev haic, gengh ninh ziangh horngh haic. Haaix dauh dorn haaix dauh sieqv ziangh horngh oc, mbuo zoux die mienh mbuo a'hneiv gormx deix mv fungc aqv. Dongh mv ziangh horngh deix mbuo zuqc njaaux ninh mbuo zoux ziangh horngh, zuotc dorh ziangh horngh wuov deix. Naaiv gengh jienv gorngv bun mbuo nyei, mv baac mbuo mv dungx faix hnyouv oc, fai gorngv mv dungx ndortv hnyouv, gorngv mv dungx bieqc hnyouv oc. Se gorngv mbuo ei Ziouv nyei mienh, mbuo zuqc mienh nzorng mbuo. Hnangv maaih deix mienh mv oix sienx Yesu mienh nor, yie naaic gaax ninh mbuo zoux hnyouv mv oix, lorz mv duqv nyungc jauv gorngv oix oc. Weic zuqc ninh mbuo gan longx Tin-Hungh, ninh mbuo gorngv yie mbuo zoux naaic zuiz fai? Ninh mbuo gorngv taux yie mbuo maengc fai? Aengx taux yie mbuo maengc fai? Se gorngv mbuo gorngv waac mv horpc mienh oc, mienh mv oix mbuo maaih nyungc. Mbuo zoux sic mv horpc mienh, mienh mv oix maaih nyungc. Mv baac zorngv mbuo gorngv waac longx nyei, zoux sic horpc nyei, mbuo gan longx Tin-Hungh oc, mienh nzorng mbuo naaic, mbuo horpc zuqc a'hneiv, mbuo maaih buonc caux Tin-Hungh siouc kouv. Mv daan hnangv, mbuo buatc oc, baamh mienh daaih nzorng mbuo nyei, se gorngv mbuo ei jienv Tin-Hungh. Mv baac baamh mienh hnamv mbuo oc, mbuo buatc nyei oc, maaih deix mienh ninh mbuo nyei maengc naaic yangh i maengx nyei mienh oc. Yangh i maengx lingh jaang nyei mienh nor, yiem Meiv Guoqv deic-bung nor gox baan nor, ninh mv hiuv duqv lingh jaang nyei lunx, mv baac mv mengh baeqc lingh jaang haaix nyungc. Mv baac maaih Facebook nyei mienh mbuo hiuv duqv nyei oc, lingh jaang naaic hnangv nor. Maaih dauh baav mienh lingh jaang hlo nyei oc, maaih dauh baav mienh lingh jaang naaic maaih i maengx hnangv nor yiem, liuz wuom-zuonx yiem gu'ndongx. Liuz wuom-zuonx hnangv nor oc, liuz yie maaih deix yie buatc ninh mbuo zoux fangx nangh hnangv nor, liuz maaih deix mienh kaeng jienv ninh mbuo zaux oc, maaih bung zaux caaiv mv bung lingh jaang, maaih bung zaux caaiv mv bung lingh jaang, caaiv jienv mingh. Corc lingh jaang mingh duqv horpc nyei ziouc nor caaiv jienv mingh oc, caaiv jienv mingh, mingh doqc nor jaang jaang jienv mingh oc, daaih ba'laqc jaang nor ndortv njiec wuom-baamc mi'aqv. Maaih camv sienx Tin-Hungh mienh naaic ninh mbuo hnangv nor, ninh mbuo maengc naaic ninh mbuo maaih bung zaux caaiv jienv baamh gen, maaih bung zaux caaiv jienv tin-dorngh nyei jauv oc, maaih bung zaux yangh jienv baamh gen jauv, maaih nyungc ninh mbuo lingh wuonh nor ninh mbuo oix mingh gan longx Tin-Hungh, mv baac ninh mbuo baamh gen maaih ziex nyungc baeng jienv ninh mbuo zuqc hnangv nor ninh mbuo caaiv jienv i bung mingh, mingh doqc nor, haaix bung baeng zuqc ninh mbuo oc. Ninh mbuo zuqc hnangv lingh jaang nor i bung zaqc ndortv jiex wuom-baamc mi'aqv, ninh mbuo maengc hnangv nor. Naaiv naaic hnangv nor nyei, yie gorngv taux ei Ziouv zuqc diev kouv nyei mienh aqv. Mbuo se gorngv baamh mienh nzorng mbuo nor, weic zuqc mbuo zuqc jangx jienv ninh mbuo nzorng Yesu ndaangc. Yesu naaic dunh yunh, Yesu naaic kungx zoux longx bun mienh hnangv, maiv nyungc ninh zoux waaic sic. Mv baac mienh nzorng gorngv ninh daix ninh oc. Mbuo sienx Yesu mienh oc, zorngv mbuo gan longx Tin-Hungh naaic hnangv nor nyei. Mv baac zorngv mbuo guei baamh gen oc, dongh guei baamh gen deix hnangv yaac mbuo buatc oc, dongh ninh mbuo mv oix sienx longx Tin-Hungh deix oc, ndaam mengh sienx Tin-Hungh deix. Ih zanc mbuo haiz taux maaih jauv mienh mbuo gorngv sienx Yesu yaac mv zuqc nyiemc zuiz aqv, baamz jienv zuiz mienh duqv mbuo haiz jiex oc. Mienh jaav nyei jauv njaaux taux nyiemc mbuo nzunc zuiz mv zuqc nyiemc aqv. Dongh oix zoux zuiz mienh nor oix daengc jauv mienh, gan jauv mienh. Weic zuqc haaix nyungc oc? O, ninh mbuo daaih guei baamh gen nyei oc, ninh mbuo guei baamh gen nyei mienh, ninh mbuo zoux sic baamh gen, ninh mbuo nyei maengc ninh mbuo daaih zoux jienv zuiz mingh. Mv baac ninh mbuo gorngv ninh mbuo sienx Yesu nyei nor. Liuz wuov nzunc hnoi nor hnangv nor naaic, baamh gen baamh mienh daaih a'hneiv gorngv ninh mbuo mv fungc aqv. Mv baac naaiv jienv nyei Ging-Sou ninh gorngv Tin-Hungh ginv mbuo cuotv daaih yiem hmuangx nyei bieqc daaih oc, weic naaiv baamh mienh sai nzorng mbuo. Baulo gorngv oc, gan longx Tin-Hungh nyei mienh zuqc siouc kouv. Haaix dauh oix caux Giduc Yesu juangc maengc ziangh, gan longx Tin-Hungh wuov dauh oix zuqc mienh zoux doqc. Mbuo nyei maengc naaic mbuo mv zuqc mienh zoux doqc naaic oc, mbuo mv gan longx Tin-Hungh. Da'nyeic Ti^mo^tai Sou da'faam zaang da'ziepc mingh taux ziepc feix, se gorngv haaix laanh mienh oix gan longx Tin-Hungh, oix zuqc mbungh jienv oc, mienh oix zuqc zoux doqc mbuo. Mv daan hnangv, weic zuqc ninh zoux doqc mbuo nyei Ziouv. Tin-Hungh mv gorngv sienx liuz Tin-Hungh naaic mv zuqc siouc kouv. Maaih deix mienh mingh mbuox mienh taux Tin-Hungh nyei jauv, ninh gorngv, Sienx liuz Tin-Hungh duqv njien-youh aqv, zeiz nyei oc. Meih nyei lingh wuonh duqv njien-youh aqv, sienx liuz Tin-Hungh mv zuqc ndortv deic nyuoqc. Mv baac meih nyei sin nyei naaiv baamh gen maaih kouv naanc nyei baamh gen, nyutc ziux taux meih fih hnangv, mbiungc liemh taux meih fih hnangv. Hnangv nor nor, mv gunv gorngv mienv hoic meih, mienh hoic meih, meih buangh zuqc fih hnangv nyei, weic zuqc mbuo yiem naaiv baamh gen. Weic naaiv mbuo zuqc gorngv mengh nyei mbuox ninh mbuo oc, baamh gen maaih kouv naanc nyei, mv baac meih sienx liuz Tin-Hungh meih lingh wuonh duqv njoux. Se gorngv ih zanc, mbuo weic ih zanc siouc kouv oc, naaiv se corc gauh longx deix. Weic mbuox hnangv nor, mbuo siouc kouv yiem naaiv oc, mv maaih dorngx beiv taux dongh mbuo duqv longx nyei wuov. Hnangv nor mbuo maaih lamh hnamv dorngx dongh mbuo buangh zuqc nyei sic. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic hnangv nor nyei, diev kouv nyei jauv naaic hnangv nor. Da'nyeic youz bun mbuo mangc taux maaih buonc siouc kouv weic Ziouv nyei mienh naaic hnangv nor. Bide gorngv siouc kouv weic Ziouv nyei mienh guangc mv zoux jienv zuiz mingh. Yiem mbuo maengc hnangv nor, weic zuqc Giduc nyei sin zuqc siouc kouv, meih mbuo yaac oix zuqc caux ninh dongh nyungc hnamv, weic zuqc mv daan naaiv dongh nyungc hnamv oc, weic zoux wuoqc ginc, weic zuqc haaix dauh nyei sin zaangc zuqc siouc kouv, wuov dauh ziouc guangc maiv zoux zuiz. Yie buatc camv gorx oc. Naaiv Da'yietv Bide Sou da'4 zaang da'1 yiemc, ziepc zuoqv nyei gan longx Tin-Hungh nyei mienh, zuqc siouc kouv nyei mienh, mv hanc zuiz, mv buatc zuiz nzueic. Yiem naaiv mbuo buatc baamh gen naaiv mbuo buatc ziex nyungc nzueic nyei oc. Douz zieqc liuz hnangv nor mbuo buatc taux maaih haaix nyungc jaaix haaix nyungc jienv oc. Mbuo mangc taux mbuo buatc taux haaix nyungc mbuo hnamv daaih, dongh ninh mbuo buatc taux ninh mbuo maengc jienv. Mbuo nyei maengc naaiv corc mbuo duqv sinx liuz oc, duqv douz sinx liuz mbuo buatc haaix nyungc jienv haaix nyungc oc, nyungc baav naaic mbuo buatc mv nzueic lorqc. Yie gorngv jiex daaih 3 hlaax nyeic mv duqv niouv cie oc. Liuz yie buatc taux zinh ndaangc niouv cie naaic mbuo gorngv, o, nyei nor mbuo haaix jangx mv haih jienv nor. Mv baac se gorngv mbuo mv duqv niouv cie 3 hlaax nyeic, mbuo mingh haaix ndau mbuo tov mienh torm mbuo hnangv. Mienh yaac zoux gong nyei mv kungx, yaac mv zanc-zanc haih torm mbuo. Nor mbuo haih jiez gorn haih yangh jauv nor mbuo gengh jangx taux mv maaih la'kuqv Tin-Hungh en zingh haih yangh jauv. Jiez sin daaih mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Mv daan hnangv, mbuo haih yangh jauv maaih zaux. Zinh ndaangc naaic maaih zaux naaic mbuo zungv mv jangx taux gorngv zaux nyei en zingh. Laengz zingh mbuo maaih zaux. Liuz ih zanc naaic se daaih zieqv duqv weic zuqc zaux mun liuz. Mbuo baamh mienh naaic cuotv liuz mbuo ndortv naaic, camv nyei cuotv liuz mbuo ndortv liuz naaic mbuo mv zieqv duqv oc. Da'hnangv maaih ziex nyungc nyei, yie loc gorngv, zinh ndaangc mbuo mv gaengh dorng jaa ziouc nor mbuo gorngv waac zuoqc gorx i hmuangv naaic, dorng jienv jaa lauh dauh bieqc biauv cuotv biauv zungv mv guen mv goux doic mi'aqv. Zuov taux mbuo ndortv oc, zuov taux maaih dauh nzuonx seix nor mbuo se daaih jangx taux dauh mienh nyei jaax-zinh, dauh mienh nyei jienv. Mbuo buatc taux naaic hnangv nor nyei. Liuz yie se daaih gorngv mbuox mbuo, mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo mv duqv zuov taux norm ziangh hoc se daaih jienv. Oc, naaic hnangv nor, zuov taux norm ziangh hoc daaih zieqv duqv, mv baac mbuo zieqv duqv ndaangc liuz, liuz mbuo se daaih hnangv nor. Siouc kouv weic Tin-Hungh naaiv mbuo mangc taux nor, siouc kouv weic Ziouv mv zuqc nyaiv oc. Maaih deix mienh mbuo gorngv siouc kouv weic Tin-Hungh naaic, bun mbuo guangc camv gorngv mbuo mv oix zoux nyei sic. Ih zanc yie gorngv mbuox mbuo, mv jienv nyei dorngx yie mv mingh oc. Yie mingh nyei dorngx naaic, corc yie mingh nyei dorngx naaic gengh jienv nyei se daaih mingh hnangv, weic zuqc mingh daaih caux caaiv baeng zuqc nor, baeng zuqc yietv baeng zuqc dangx hnangv nor zoux aqv oc. Maaih dauh mienh ninh gorngv, zinh ndaangc yiem ganh norm deic-bung ninh gorngv nzuqc ngau haqv zuqc ninh zaux liuz, laaic duqv longx aqv oc, mbiaac jienv biaav mingh, caaiv zuqc mbamc ndorpc oc, aengx ndiqv zuqc zaaix king mingh, baeng zuqc ninh jaan aengx dangx mingh. Naaic lauh deix jiex daaih oc, yie gorngv oc, corc mv jienv nyei dorngx mbuo mv mingh mi'aqv, mv nzunc mbuo zieqv duqv hnangv nor. Mv zeiz nor, oix mingh haaix ndau baac, mienh heuc mingh haaix ndau baac, mingh haaix ndau saau baac, weic zuqc zaux longx nyei. Siouc kouv nyei mienh naaic, mbuo buatc lorqc, mv daan gorngv guangc dongh mbuo zoux nyei, dongh mv yaauc ziangh hoc zuiz nyei jauv, dongh guangc dongh mbuo zoux dongh mv jienv nyei jauv, mv baac zuqc siouc kouv weic Ziouv nyei mienh naaic mv zuqc nyaiv. Mv baac se gorngv meih mbuo laaix sienx Giduc zuqc siouc kouv, maiv dungx nyaiv. Oix zuqc ceng Tin-Hungh weic zuqc meih mbuo duqv ndaam Giduc nyei mengh. Da'yietv Bide Sou da'4 zaang 16 yiemc oc, meih mbuo duqv ndaam Tin-Hungh nyei mengh. Mbuo gorngv mbuo benx Yesu nyei mienh. Yesu mienh zuqc siouc kouv. Maaih deix mienh nor, mbuo buatc Yesu mienh zuqc siouc kouv nor, ninh gorngv mbuo Yesu mienh zuqc siouc kouv, bun mbuo maaih qangx longx gorngv mbuo Yesu mienh nyei biauv zieqc, bun qangx mbuo haih gorngv, o, douz naaic ninh mv mangc haaix dauh mienh oc. Douz naaic ninh sinx naaic ninh jiex jienv mingh. Mv baac zieqc biauv liuz nor, bun mbuo maaih qangx gorngv kuv fienx bun dongh mienh mv hiuv duqv Tin-Hungh mienh. Yie mbuo maaih lamh hnamv nyei, maaih lamh kaux nyei, mbuo maaih maengc Tin-Hungh goux jienv. Mv baac duqv maengc naaiv jaaix aqv oc. Bun mienh dongh mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh, dongh ninh maiv lamh kaux dorngx nyei mienh, ninh mbuo corc haih mangc taux naaic. Naaiv gengh jienv gorngv bun mbuo mangc taux siouc kouv naaic mv zuqc nyaiv oc. Baulo gorngv Ti^mo^tai ninh gorngv, maiv dungx nyaiv tengx yie mbuo nyei Ziouv Yesu zoux zorng-zengx. Yie weic Giduc zuqc wuonx jienv loh. Baulo gorngv, yie wuonx jienv loh, meih mv zuqc nyaiv zoux zengx zorng-zengx. Maaih deix mienh ninh mbuo nyaiv oc, dongh longx nyei sic nyaiv, mv baac waaic nyei sic mv hiuv duqv nyaiv. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo zuqc nyaiv dongh horpc zuqc nyaiv nyei, mv nyaiv dongh mv horpc zuqc nyaiv nyei oc. Yie gorngv mbuox mbuo gox baan mbuo yiem mbuo deic-bung oc, horpc zuqc longx nyei mbuo gorngv yie hnamv meih nor, mbuo gorngv nyaiv haic mv gorngv. Oc, zeiz hnangv. Naaiv gorngv yie hnamv meih nor mv gorngv oc, nzuonx seix maaih dauh mienh gorngv, mbuo nzuonx seix haiz jiex meih auv meih nqox gorngv yie hnamv meih nyei, mv haiz jiex. Mv duqv ninh hnamv hnamv yie hiuv longc daaih yietc seix mienh. Naaic longx nyei mbuo gorngv duqv nyei oc, naaic maiv zuqc dorng zuangx gorngv, mv baac meih buonv-deic meih gengh hnamv meih gorngv duqv nyei. Mv baac dongh mv benx nyei sic mbuo zuqc gorngv duqv camv oc. Naaiv hnangv nor nyei, sienx Tin-Hungh mienh naaic, Weic Ziouv naaic mbuo die kouv jauv mbuo mv zuqc nyaiv oc. Longx nyei sic naaic mbuo mv zuqc nyaiv. Horpc nyei sic naaic mbuo mv zuqc nyaiv. Naaiv gengh jienv gorngv mv daan mv dungx nyaiv hnangv oc, daaux nzuonx oix zuqc a'hneiv mbuo buangh zuqc mv deix siouc kouv sic weic Yesu. Naaiv hnamv zaaic oc. Hnangv naaiv gorngv buangh zuqc kouv naanc zuqc a'hneiv oc. Mbuo buatc nyei, caux yie mangc nzuonx nor, mangc nzuonx yie mbuo nyei maengc, yie mbuo hmuangv doic nyei maengc. Yie mbuo maaih norm ziangh hoc yie mbuo hmuangv doic ciev dienv hnangv guei baamh gen mi'aqv oc. Nyei die jiez gorn zoux gong, nyei maa jiez gorn zoux gong, baamh gen nyei ga'naaiv benx jienv, yie mbuo yietc zungv mingh doqc sou nzengc. Liuz haaix dien guei baamh gen nyei jauv weic zuqc mbuo yiem naaiv Meiv Guoqv deic-bung mbuo daaih zuqc hnangv nor zoux nor oc. Mv baac liemh zeih nyei youz oc, zuqc Janx buonv liuz, buonv liuz ninh mbai mingh oc, liuz yienc nzengc yie mbuo mangc nyei sic, yienc nzengc yie mbuo nyei maengc nyei jienv, yienc nzengc yie mbuo maengc nyei jaaix, yienc nzengc yie mbuo maengc zoux nyei, yienc nzengc haaix nyungc yie funx yie mbuo jaaix. Se gorngv duqv ninh haih longx nor, zungv gauh jaaix jienv nyungc-nyungc yie mbuo zoux nyei gong. Nyei maa yaac zoux i ziex hlaax nyeic gong, cuotv daaih mv zoux mi'aqv. Nor yie mbuo mangc taux yie mbuo yienc yie mbuo maengc haaix nyungc jienv haaix nyungc jaaix. Yie gorngv, sic yiem mbuo maengc naaiv mv zeiz nyungc-nyungc hoic mbuo. Sic yiem mbuo maengc naaiv sinx mbuo nyei sienx fim, sinx mbuo nyei jienv, sinx mbuo jaaix. Naaiv hnangv nor nyei, Yesu gorngv ei Ziouv zuqc siouc kouv nyei mienh aeqv, maaih njien-youh. Ninh gorngv weic zoux ei Tin-Hungh nyei eix zuqc mienh zoux doqc wuov deix maaih njien-youh, weic zuqc maaih Tin-Hungh zoux ninh mbuo nyei Ziouv gunv ninh mbuo. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh nor, yie sienx gorngv mbuo naaiv mouz laanh mienh haih zoux zorng-zengx hiuv duqv naaiv nyei. Yiem mbuo maaih orn-lorqc naaic, mv zeiz gorngv mbuo mv maaih sic. Mv baac yiem sic mbu'ndongx naaic, mbuo maaih orn-lorqc weic zuqc mbuo maaih Yesu zoux Ziouv gunv mbuo. Mbuo buatc Yesu gauh nqaengc, buatc Yesu gauh mengh, buatc Yesu tengx gauh cing jiex. Maaih ziex nyungc yie mbuo buangh taux oc, hnangv yie gorngv nor, maaih deix mienh gorngv, meih mv buangh zuqc naanc zingh ndongc haaix hnangv. Meih hnangv nor hiuv duqv yie nyei youz sic wuov. Yiem nyei youz buangh zuqc naaic, yie hiuv duqv gorngv nyei youz naaic, yie gorngv mbuox mbuo, zinh ndaangc ninh mv muangx waac. Ndaam mengh sienx Yesu hnangv. Liuz yie mbuo mingh buoqc zaangc ninh mingh nyei oc, mienh buov mbiaauc ninh buov nyei, mienh hopv diuv ninh gorngv ninh caux jienv hopv zoux nyei. Ninh mv sienx ei Ging-Sou nyei mienh oc. Liuz ninh yietv zoux ziangx gong nor maaih doic dorh jienv ninh mingh mi'aqv. Dorh jienv mingh zaaux nzengc ninh nyaanh naaiv ninh nzuonx aqv. Ninh hnangv nor nzuonx daaih caux hmuangv doic, yie mbuo ndongc haaix gorngv mbuox ninh, ndongc haaix tov ninh, ndongc haaix dangv ninh, haaix nyungc baac saeng-kuv zungv haih ndoh jienv ndau, ninh zungv haih biaux, mv baac mienh mbuo mv haih ndoh jienv, gengh ndoh jienv ndau oc. Nor mv baac daaih ndongc haaix tov ninh, ndongc haaix gorngv mbuox ninh, ninh daaih caux jienv mienh mingh. Zuov taux ninh mingh liuz oc, ninh buangh zuqc mv zuqc mbai nzuonx daaih yiem jienv wuov biauv oc. Dongh dorh ninh mingh, dongh mangc ninh nyei mienh, dongh caux ninh nyei doic zinh ndaangc deix naaic, maiv maaih dauh yie jangx duqv nyei. Daaih mangc ninh, daaih zueiz jienv caux ninh gorngv waac yietc dimv fai ni, i dimv fai ni, zoux donx hnaangx daaih bun ninh mangc fai ni, maiv maaih nyungc dauh hnangv nor. Mv baac yiem naaic kouv naanc nyei ziangh hoc yie buatc taux oc, haaix nyungc jienv, haaix nyungc jaaix, haaix nyungc dongh zoux dongh mbuo nyei zien doic, haih nziaauc doic, haaix dauh daaih mangc taux mbuo. Mbuo hiuv duqv yaac mbuo buangh zuqc kouv naanc ziangh hoc naaic, mienh daaih taux naaic, mienh mv zoux haaix nyungc mv baac dorh norm m'zing daaih fiangv oc, hnangv mbuo yiem ndie-sai biauv nor, mbuo mv haih la'kuqv. Liuz yie naaic daaih njaaux taux yie gorngv, yiem mv deix sic kouv naanc sic naaic, yie mbuo buatc taux haaix nyungc jienv, haaix nyungc jaaix, haaix nyungc mienh dongh jienv mbuo gengh zieqv duqv naaic nyei. Mbuo hoqc taux cau fiem taux naaiv deix jauv oc. Yesu gorngv nyei eix leiz naaic hnangv nor bun mbuo mangc taux siouc kouv naaic weic sinx mbuo nyei sienx fim. Da'faam nyungc, Bide ninh gorngv, hnamv nyei gorx-youz aac, maiv dungx hnamv maiv mengh baeqc meih mbuo zuqc buangh zuqc kouv naanc weic seix meih mbuo hnangv douz buov nor. Yie hnamv taux mv dauh gux, yie mv yiem faatv jiex, yie buatc mienh buov douz, mv baac mv dauh gux ninh gorngv, ninh gox nzengc aqv. Mv dauh zoux ndie-sai nzaaux nyaah mienh ninh gorngv, ninh daaih mv gunv daic baac ninh tiux, buatc saeng-kuv oc, buatc jung tiux mingh haaix bung, buatc rabbit tiux mingh haaix bung, toux tiux mingh haaix bung, buatc nauz tiux mingh haaix bung, ninh daaih zuotc jienv m'bung mingh weic zuqc naaic m'bung naaic daaih mv maaih douz. Ninh hnangv naaiv gorngv oc. Ninh corc guai hnangv naaiv gorngv. Ninh gorngv daic baac mv gunv ninh daaih daqc jienv heh cunx mingh hnangv, bueix njormh heh daqc jienv mingh, juix deix dorngx maaih miev dorngx ninh daaih huix jienv njiec. Liuz taux dorngx ninh gorngv ninh tiux ziex maaih nyei dorngx oc. Liuz ninh gorngv douz, ninh gorngv gamh nziex gorngv mv oix douz buov daic. Ninh hnamv taux ninh nqox caux ninh leih doic mingh, caux ninh biaux gorngv caux leih doic mingh nzauh taux ninh nqox, yaac hnamv taux ninh fu'jueiv gorngv, da'yie mingh, yie mingh taux douz ziouc daic nor, ninh zungv mv buatc yie, mv duqv caux yie gorngv nqa'haav laai waac, ninh nqa'haav mv oix daic nor biaux. Yie hnamv mv hiuv duqv douz oc. Douz buov mbuo naaic, maaih haaix dauh oix douz buov daic naaic, hnamv zaic nyei. Douz buov mv daic congx daic oc, mv baac ninh gorngv naaiv hnangv douz buov nor sinx. Mbuo buatc taux yaac mv dungx funx gorngv mbuo buangh nyei sic naaic ganh nyungc. Ninh gorngv mv maaih haaix nyungc siang yiem mba'hnoi ga'ndiev maengx oc. Liuz nor mbuo buangh naaic mv ganh nyungc lorqc. Diex nor dorngx maaih douz zieqc, diex nor dorngx maaih wuom mbaang, diex nor dorngx maaih loqc guaatv. Mv baac daaux nzuonx oix zuqc a'hneiv weic mbuox mbuo duqv caux Giduc juangc siouc kouv. Mbuo nyei sienx Tin-Hungh mienh naaic, Bide gorngv mbuox ninh mbuo naaic, oix zuqc ging jienv hnyouv mbungh jienv oc taux siouc kouv nyei ziangh hoc. Yiem setv mueiz nyutc zeiv nor mbuo buatc oc, haiz wuov ndau gorngv wuom yiemx, haiz ndau gorngv douz zieqc. Yiem mbuo nyei saengv oc, mv norm douz naaiv corc faix nyei. Mv norm saengv naaic douz faix gorngv yiem mbuo nyei naaiv naaic corc funx faix, mv zeiz hlo jiex norm. Hlo jiex norm naaic zieqc gauh hlo mbuo naaiv. Yiem mbuo nyei saengv oc, yiem mbuo nyei saengv California naaiv maaih 17 guaax douz ih zanc zieqc jienv norm ziangh hoc. 17 guaa douz zieqc jienv, yiem mbuo norm saengv naaiv corc mv zeiz hlo nyei douz. Zieqc biauv nor camv nyei lorqc, mv baac mv zeiz hlo jiex douz. Hlo jiex douz naaic yiem naaiv njiec mingh i ziex dimv orqc. Ninh gauh hlo jiex. Ih zanc yiem mbuo mangc i bung i maengx zieqc nzengc, cietv maengx bung oix zieqc, wuov ndiev maengx bung oix zieqc. Ih zanc mbuo douz-soux njiec naaiv buangv nzengc nyei naaiv. Wuov douz sinx naaic haaix nyungc orqc, mbuo mangc taux douz sinx naaic mbuo buatc taux nyuoqc hnangv yie gorngv nor. Yiem naaiv naaiv maaih deix mienh gorngv meih gamh nziex douz nyei hnangv. Douz naaic mbuo horpc zuqc gamh nziex lorqc. Mv baac mv guaa douz naaiv mv gunv ninh zieqc haaix lauh baac zaih dangh nziouv zanc ninh daic aqv. Ih zanc zieqc duqv aav lamh i norm buoqc zaangc orqc, yiem mbuo mv guaa douz naaiv. Mv baac mv lauh ninh daic aqv. Mbuo hiuv duqv nyei orqc, ih zanc mborqv duqv 40% nyei orqc, ninh mv lauh daic aqv. Mv baac gauh gamh nziex jiex wuov guaa douz naaic, yie gorngv mbuox ninh mbuo orqc, dongh yietc liuz mv daic wuov guaa douz. Heuc deic nyuoqc wuov guaa douz orqc. Deic nyuoqc nyei douz yietc liuz mv daic, corc mbuo yiem wuov naaic yietc liuz zuqc buov. Ninh gorngv gaeng nyei wuov yietc liuz mv daic. Hnangv nor mbuo sienx Tin-Hungh mienh orqc, mbuo gengh zuqc sienx wuonv Tin-Hungh. Mbuo gan Yesu wuov diuh jauv orqc, mingh haih simv nqoi mv diuh douz. Maaih deix mienh orqc, maaih diuh jauv cuotv, haiz nyei maa gorngv wuov mbuo haiz orqc, yie heuc ninh cuotv maah biaux, maah biaux, maah biaux aqv. Heuc ziex nzunc ninh mv biaux. Ninh gorngv zuov jienv janx daaih heuc mbuo se daaih biaux. Weic zuqc yie gorngv maah, naaiv maaih nduqc diuh jauv hnangv, meih zuov daaih janx heuc nor yietc zungv cuotv, yietc zungv cuotv yie diuh jauv naaic zaeqv nzengc aqv, maaih zuqc cuotv ndaangc. Mv baac zuov jienv janx daaih heuc se daaih biaux. Yietc gau niouv i ziex buon cuotv, ih zanc naaiv cuotv daaih i ziex dimv se daaih cuotv. Maaih mienh camv nyei orqc, ninh mbuo laaic duqv gorngv ninh mbuo biaux deic nyuoqc hnangv nor nyei aqv. Mv baac yie gorngv mbuox mbuo, dongh se gorngv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh wuov deix, mbuo zuqc sienx longx Tin-Hungh. Mv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh wuov deix orqc, nduqc nyungc mbuo haih biaux duqv ndutv deic nyuoqc nyei douz naaic, weic mbuo sienx kaux Yesu hnangv. Mv baac sienx Yesu nor, sienx Yesu biaux deic nyuoqc douz naaic, mv zeiz gorngv mbuo taux mbuo setv mueiz orqc, taux hnangv mbuo biaux nor, o, janx heuc biaux biaux nor, mbuo niouv jienv cie haih biaux duqv ndutv orqc. Hnangv Noyaa nyei ziangh hoc nor, liemh zeih mbiungc daaih orqc, dongh mv sienx mv yiem nzangv gu'nyuoz wuov deix orqc, zuqc wuom yiemx nzengc. Yesu daaih da'nyeic wuov nzunc orqc, mbuo mv maaih qangx gorngv mbuo qiex dangx ndaangc Yesu daaih mbuo daic fai gorngv qiex dangx nyei ziangh hoc fai Yesu daaih orqc, mbuo mv maaih qangx aengx ginv aqv. Weic naaiv mbuo maaih qiex, mbuo maaih qangx nyei naaic, mbuo haih ginv, haih ginv biaux dongh yietc liuz mv daic nyei douz. Hnangv mbuo biaux dongh mv guaax douz nor, maaih deix mienh, Ging-Sou ninh gorngv heuc mbuo zuqc mbungh jienv. Yiem biauv-ngorh nyei mienh orqc, njiec daaih mv duqv zorqv haaix nyungc biaux faaux mbong aqv, weic zuqc mv hnoi naaiv kouv. Yesu daaih ziouc mbuo, mbuo mangc taux mbuo mv maaih ziouc mbenc haaix nyungc. Maaih deix mienh gorngv, yie zuov jienv sienx 10 hnyangx liuz daaih sienx lorqc. Zuov jienv 10 hnyangx liuz daaih sienx. Meih mv hiuv duqv maaih 10 hnyangx. Meih zungv hiuv duqv meih maaih njang hnoi nyei sic. Mv baac meih maaih ih hnoi. Ih hnoi se njoux en nyei hnoi bun taux mbuo, dongh mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei mienh. Mv baac sienx liuz Tin-Hungh mienh orqc, mbuo gengh zuqc sienx wuonv Tin-Hungh, ei jienv Tin-Hungh nyei waac ziangh, ei jienv Tin-Hungh waac zoux. Mv daan gorngv hiuv Tin-Hungh, hnamv Tin-Hungh, ei Tin-Hungh. Mv baac sienx liuz Tin-Hungh nyei mienh mbuo yaac zuqc siouc kouv weic Tin-Hungh. Naaiv mv daan hnangv orqc, mbuo dongh mv zuqc siouc kouv deix, mbuo zuqc daux gaux weic siouc kouv nyei mienh. Hnangv yie gorngv orqc, mv deix mv dauh ong mbuo buatc ninh gorngv nzuonx seix naaiv, mbuo buatc taux maiv hnamv gaax maah orqc. Hnangv hnoi haih mingh ndie-sai biauv nyei, mv baac mv hnoi ninh mingh. Douz taux aqv, ninh mangc jienv douz yiem wuov. Mv baac ninh nyei hnyouv naaic ninh mv sienx, ninh ganh gorngv nyei waac, ninh dorh ninh nyei waac daaih zoux ginx-ginx. Ninh mv sienx gorngv douz haih biu jiex daaih taux ninh mbuo laangz. Ndoqv ndongc naaic jangv naaic mv haih biu jiex. Liuz ninh mingh ndie-sai biauv 15 buon naaic mv maaih. Haiz ninh auv heuc daaih gorngv nzuonx daaih dorh ninh mbuo, haiz ninh fun gorngv nzuonx daaih dorh ninh mbuo, nzuonx taux ndaamv-jauv hnangv, mv gaengh duqv bieqc, douz zieqc nzengc taux ninh mbuo, haiz qiex dangx yiem wuov norm dorh ziangh hoc, douz zieqc wuov norm ziangh hoc. Naaiv ninh ganh zingh ginx gorngv orqc. Yie gorngv nyei, maaih mienh camv nyei, yie mbuo hnangv nor donv orqc, daaih hnangv nor donv taux naaiv, mbuo sienx Tin-Hungh, sienx Tin-Hungh gorngv maaih ziouc ndaauv, maaih ziouc tauv nyei lorqc. Mv baac mbuo mv hiuv duqv haaix zanc douz daaih. Hnangv deix mienh nor, liemh mv maaih qangx goiv hnyouv. Mbuo hnamv daaih nor, mbuo gorngv, aav, nziouv yie buatc douz zieqc jienv wuov haav go naaic biaux niaa. Mbuo ganh zungv maaih ziex dauh mbuo zungv biaux orqc. Zeiz hnangv. Weic zuqc mbuo mv sienx gorngv douz haih taux. Da'hnangv yie gorngv taux tin-dorngh nyei jauv nor, Yesu gorngv, yie mingh liuc leiz ziangx dorngx bun mbuo yiem. Yie yiem haaix, mbuo yietc zungv yiem wuov. Maaih camv mienh mbuo zueiz jienv naaiv mv sienx gorngv maaih tin-dorngh. Mv sienx gorngv Yesu mingh liuc leiz dorngx liuz ninh aengx nzuonx daaih dorh yie. Mv sienx gorngv yie maaih hnoi yie duqv gengh caux ninh diex liuz yiem. Mbuo gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mv baac mbuo mv sienx. Se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo sienx gorngv maaih tin-dorngh maaih deic nyuoqc nor, mbuo gengh mv dingh liouh nyei mbuox mienh taux Tin-Hungh nyei jauv. Haaix zanc mbuo maaih qangx, haaix zanc mbuo maaih qiex, mbuo zuqc gorngv mbuox mienh taux Tin-Hungh jauv weic zuqc bun ninh mbuo haih biaux cuotv dongh yietc liuz mv daic nyei douz. Weic zuqc mbuo mv oix koi mbuo nzuih daaih mbuox mienh taux Tin-Hungh jauv weic zuqc mv sienx gorngv ninh mbuo zuqc mingh ndortv yietc liuz mv daic nyei douz. Mbuo maaih hmuangv doic, mbuo maaih muoz-doic, mbuo maaih cien-ceqv doic. Mbuo mv sienx taux naaic, mbuo daaih mv gorngv mbuox hnangv, mbuo sienx taux naaic mbuo haaix gorngv mbuox ninh mbuo nyei. Mbuox liuz ninh mbuo mv sienx, ninh mbuo ganh ginv oc. Yiem Fi^lipv^poi Sou 1 zaang 29 taux 30, Baulo ninh gorngv oc, mbuox norm jiu-baang, Tin-Hungh ceix en bun mbuo fu-sux Giduc, se maiv daan sienx ninh hnangv, yaac oix zuqc weic ninh siouc kouv. Fi^lipv^poi Sou 1 zaang 29 taux 30 ninh gorngv, mbuo sienx Yesu mienh, Tin-Hungh mv daan gorngv ceix en bun mbuo sienx Tin-Hungh hnangv, mv baac bun mbuo maaih buonc caux Tin-Hungh siouc kouv. Maaih deix mienh mbuo sienx Tin-Hungh daaih ninh mbuo oix duqv njien-youh oc. Sienx Tin-Hungh nyei lorqc, mv baac zoux deix ziex nyungc nyei, liemh njien-youh nyei jauv yiem naaiv baamh gen. Maaih camv nyei mienh oix duqv siou duqv zunc nyei yiem nor, yiem naaiv baamh gen hnangv butv-zoih mienh nor ziangh oc. Mv baac daic nor ninh mbuo oix benx hnangv Laa^saa^latv wuov dauh mienh nor, duqv mingh tin-dorngh. Mv zeiz hnangv nor. Mbuo zuqc sienx kaux Tin-Hungh yiem mbuo nyei maengc. Tin-Hungh ninh diev kouv weic mbuo. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo yaac zuqc diev kouv weic Tin-Hungh. Yiem naaiv baamh gen mbuo yaac zuqc diev kouv weic ziex nyungc. Hnangv yie gorngv nor, nduqc nyungc dongh mbuo haih orn duqv mbuo nyei hnyouv diev kouv mienh naaic, Tin-Hungh hnangv. Yie gorngv mbuox jiu-baang janx oc, zeiz lorqc mbuo haih uix ninh mbuo, mbuo haih bun dorngx ninh mbuo yiem nyei. Mv baac se gorngv ninh mbuo hnyouv mv yienc nor, ninh mbuo nzuonx ninh mbuo loz-biauv mingh, nzuonx ninh mbuo loz-dorngx mingh, ninh mbuo daaih nzuonx zoux loz sic mi'aqv. Ninh mbuo mv duqv siang-yungz jiex daaih, mv duqv yienc nyei hnyouv. Naaiv hnangv nor nyei aqv. Mbuo zuqc jangx jienv oc, mbuo nyei Ziouv Yesu diev kouv weic mbuo. Naaiv oc, weic haaix nyungc oc? Ninh mv zeiz zoux dorngc, ninh mv zeiz zoux zuiz, ninh zuqc diev kouv weic mbuo nyei zuiz. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo yaac zuqc diev kouv weic Tin-Hungh. Naaiv funx benx longx nyei bun mbuo. Mv baac mbuo yaac zuqc diev kouv weic ziex nyungc yiem naaiv baamh gen mbuo buangh zuqc nyei sic. Maaih deix diev kouv weic maaih baengc, maaih deix diev kouv weic hnangv ih zanc mbuo buatc naaiv douz buqv ziec nyei jauv, maaih deix diev kouv weic zuqc maaih hmuangv doic nyei sic, maaih deix diev kouv weic zuqc ndortv ziex nyungc sic. Naaiv gorngv mv daan sienx Tin-Hungh mienh, mv sienx Tin-Hungh mienh yaac zuqc diev kouv fih hnangv. Mv baac sienx Tin-Hungh mienh mbuo maaih lamh hnamv, maaih lamh kaux dorngx weic zuqc mbuo maaih Yesu. Mbuo maaih Yesu, mbuo maaih nyungc-nyungc mbuo baamz diuh nzung naaiv oc. Mv maaih Yesu mbuo mv maaih yietc nyungc. Mv maaih Yesu mbuo mv maaih lamh kaux dorngx. Mbuo maaih Yesu mbuo maaih nyungc-nyungc. Yie oix naaic gaax mbuo, mbuo maaih Yesu gaux fai? Corc mbuo maaih Yesu nor, mbuo ndortv nzengc nyungc-nyungc mv baac gaux bun mbuo fai? Hnangv Janx-Laauv deic-bung oc, wuom yiemx nzengc mienh oc, ninh mbuo gengh ndortv nzengc nyungc-nyungc mi'aqv. Mv maaih insurance, mv maaih yietc nyungc. Liemh zungv maiv hnaangx nyanc. Mv baac maaih Yesu oc, yie zuiz video bun mbuo mangc wuov oc. 4 hnoi mv duqv hnaangx nyanc nor, mv baac njiec njiec wuov, yie mbuo corc duqv maengc ziangh njiec njiec nyei, duqv hmuangv doic yiem nyei njiec njiec nyei. Yiem Janx-Laauv deic-bung aac, yie zuiz deix bun mbuo dongh maaih phone wuov deix mbuo buatc wuov oc. Naaic hnangv nor nyei, zueiz jienv duqv maengc ziangh gauh jaaix jiex. Se gorngv mbuo buatc diev kouv weic Yesu, naaic benx longx haic bun mbuo. Mbuo laengz zingh oc. Hnangv yie gorngv nor, corc mv zuqc diev kouv deix, mbuo zoux jiu-baang mienh mbuo zuqc maaih hnyouv korv-lienh zuqc diev kouv deix. Yie laengz zingh mbuo jiu-baang mienh oc, mbuo hnyouv jangv nyei, buatc mienh diev kouv nor, mbuo gengh hnyouv jangv nyei. Mv daan gorngv mbuo oix zoux fongc horc, mbuo zoux zingh yiem mbuo jiu-baang oc, mbuo daaih tengx jienv zouv hnaangx uix ninh mbuo. Yiem go dorngx mbuo mv haih mingh taux, mbuo oix fongc horc daaih tengx ninh mbuo, laengz zingh mbuo zoux. Naaiv naaiv yie mv zeiz gorngv laengz zingh nyei weic zuqc mbuo zoux naaic daaih tengx duqv yie oc. Mv baac yie laengz zingh div Tin-Hungh gorngv laengz zingh mbuo maaih hnyouv weic zuqc mbuo siou jaaix ga'naaiv yiem wuov tin-dorngh. Ging-Sou ninh gorngv weic Yesu nyei mbuox bun yietc zaanv wuom mienh mbuo zungv ndortv zingh nyeic. Hnangv nor mbuo gengh mv haih ndortv oc. Yiem go mbuo haih gapv deix daaih tengx, mbuo haih daux gaux tengx. Hnangv mbuo buatc nyei Ging-Sou buangv nzengc nyungc zeiv, Ye^lu^saa^lem Zingh mienh ninh mbuo maaih kouv naanc, Maa^si^ndo^nie Saengv, Ko^lin^to Saengv, ziex norm saengv ninh mbuo gapv zunv zinh nyaanh daaih mingh tengx. Baulo gorngv ih zanc ninh mbuo kouv, mbuo tengx ninh mbuo. Maaih hnoi dongh mbuo kouv nyei ziangh hoc ninh mbuo haih tengx mbuo. Yiem naaiv Meiv Guoqv naaiv mbuo mv zuqc laaic duqv gorngv yiem Meiv Guoqv mv zuqc yuoqv. Zanc zanc nziouv zanc mbuo buatc yiem Meiv Guoqv yaac zuqc yuoqv nyei. Ih zanc yiem dieh norm deic-bung ninh mbuo zuqc yuoqv, zuqc buangh zuqc kouv naanc oc, mbuo maaih qangx tengx ninh mbuo. Yiem Meiv Guoqv zuqc yuoqv nyei ziangh hoc ninh mbuo yaac haih tengx duqv mbuo. Mbuo naaiv daaih zuqc yuoqv zuqc douz hoic oc. Yiem ziex norm dorngx buangh zuqc kouv naanc nyei, laengz zingh mbuo sienx Tin-Hungh mienh tengx jienv oc, diev kouv hnangv douz sinx nor. Mv baac mbuo maaih buonc diev kouv weic Tin-Hungh naaic longx nyei. Buatc douz buov liuz mienh nor, mbuo gorngv hnangv nor, douz buov liuz zieqc liuz oc, mbuo buatc taux hnangv nor, zieqc liuz njang nyei mbuo buatc taux oc. Liuz mv baac zieqc liuz hnangv nor mbuo hnamv daaih lomc daic nzengc fai oc? Douz zieqc liuz mbuo nyei maengc, zieqc liuz mbuo nyei ga'naaiv nor daaih mbuo nyei maengc hnangv haaix nor? Zieqc liuz nor, bun lomc nyei gaeng-zuangx, bun lomc nyei nyim corc aengx cuotv daaih gauh siang jiex. Mbuo buangh zuqc kouv naanc yie sienx gorngv hnangv nor oc. Mv gunv gorngv douz zieqc mbuo nyei biauv fai, mv gunv gorngv mbuo ndortv mbuo nyei hmuangv doic fai, mv gunv gorngv mbuo maaih haaix nyungc zuqc paaix fai, maaih hnyouv nyei baengc, maaih sin nyei baengc, maaih haaix nyungc baac, yie sienx gorngv buangh zuqc naaiv deix kouv naanc aeqv, sinx bun mbuo daaih, bun mbuo nyei hnyouv aengx haih nyiemz fingv jiez daaih. Hnangv douz zieqc wuov lomc nor, douz zieqc liuz ziex nyungc daaih aengx siang jiez daaih. Yie buatc taux naaiv hnangv nor, bun yie hnamv taux ziex nyungc jienv ziex nyungc jaaix. Hnangv yie gorngv mbuox jiex daaih nor buoqc zaangc wuov, douz zieqc naaiv laangz njaaux taux haaix nyungc yie nor wuov oc. Mv zeiz nor yie zungv zieqv duqv taux naaic maaih ziex nyungc nyei. Mv baac douz zieqc naaiv njaaux taux haaix nyungc jienv, haaix nyungc jaaix yie nyei maengc. Mbuo nyei maengc naaiv maaih nduqc diuh mv lauh jiex, kungx zoux weic Tin-Hungh yietc liuz yiem hnangv. Yiem naaiv baamh gen naaiv zaih dangh nziouv zanc mbuo jiex mi'aqv, mbuo zueiz jienv naaiv, mv lauh oc, maaih deix 2 hnyangx, maaih deix 4 hnyangx, maaih deix 10 hnyangx, mbuo mv yiem naaiv aqv. Mv baac mbuo nyei zaux-mbiec, mbuo nyei zaux-mienv, mbuo caaiv nyei oc, mbuo hnangv naaiv zoux daaih bun nyungc zeiv dongh nqa'haav nqaang daaih nyei mienh zuotc. Mbuo hnangv naaiv zoux daaih maaih haaix nyungc maaih nzipc liouh oc, yie gorngv taux maaih nzipc liouh yiem mbuo nyei maengc. Weic naaiv jienv nyei mbuo zuqc zoux nyei jauv naaiv hnangv nor, hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, laengz zingh Ziouv nyei en-zingh. Zaangc Diex, yie hiuv duqv gorngv maaih ziex dauh ninh mbuo buangh zuqc ziex nyungc kouv. Maaih deix ninh mbuo diev kouv weic Ziouv, weic zuqc ninh mbuo sienx Ziouv. Maaih deix diev kouv weic zuqc mienv hoic ninh mbuo. Meih zuqc diev kouv, zuqc mienh zoux hoic ninh mbuo. Mv gunv gorngv weic haaix nyungc diev kouv, Zaangc Diex, yie mbuo hiuv duqv gorngv yiem kouv jienv gu'nyuoz naaic, Ziouv gengh bun yie mbuo maaih orn-lorqc haic. Orn-lorqc naaic mv zeiz gorngv mv maaih sic, mv baac orn-lorqc naaic yiem jienv sic gu'nyuoz maaih Yesu zoux Ziouv gunv yie mbuo nyei maengc. Yie mbuo nyei maengc naaic hnangv wuom-koiv wuom-laangc buonc jiex daaih nor, hnangv Yesu nyei sai-gorx yiem wuov nzangv gu'nyuoz maaih wuom-laangc buonc daaih, Yesu bueix jienv njormh. Maaih Yesu yiem nzangv gu'nyuoz naaic ninh mbuo mv horpc gamh nziex, mv baac weic zuqc ninh mbuo mv mangc taux Ziouv, ninh mbuo mangc sic. Njaaux yie mbuo mv duqv mangc sic, mangc Ziouv nduqc dauh hnangv, Zaangc Diex. Yiem yie mbuo maengc naaic, se gorngv yie mbuo haih mangc sic nor, yie mbuo gengh buatc yie mbuo sic hlo jienv mingh. Hnangv Bide nor, ninh yietv mangc ninh sic, ninh ndortv jienv njiec wuom. Mv baac ninh mangc jienv Ziouv ziouc ninh haih yangh jienv wuom mingh lorz Ziouv, Zaangc Diex. Yiem naaiv mienh ninh mbuo maaih ziex dauh ninh mbuo buangh zuqc nyei mv fih hnangv. Maaih deix ninh mbuo maaih baengc, ninh mbuo maaih baengc daaih lauh haic, ninh mbuo maaih nyei baengc gengh hoic ninh mbuo ziex nyungc nyei. Maaih deix ninh mbuo ih zanc gorngv buangh zuqc nyei sic. Maaih deix ninh mbuo buangh daaih lauh aqv, maaih deix ninh mbuo maaih cau fiem taux ninh mbuo fu'jueiv, ninh mbuo fun, ninh mbuo faqv, ninh mbuo hmuangv doic. Mv gunv maaih haaix nyungc nyei baac, Zaangc Diex, yie mbuo mouz laanh mienh maaih nyungc yie mbuo zuqc nyiex, maaih nyungc yie mbuo zuqc ndaam jienv nyei. Nyungc baav yie mbuo haih laanh tengx laanh ndaam nyei, mv baac nyungc baav yie mbuo ganh zuqc ndaam. Bun yie mbuo mouz laanh mienh haih dorh yie mbuo ndaam nyei hniev jauv mingh tutv njiec yiem Ziouv nza'hmien, Zaangc Diex. Yiem Ziouv nza'hmien, Ziouv haih tengx yie mbuo jaiv, haih tengx yie mbuo heng, Zaangc Diex. Weic naaiv yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en-zingh, laengz zingh Ziouv nyei hnamv bun taux yie mbuo nyei maengc, Zaangc Diex. Ziouv mv guangc yie mbuo. Mv gunv yie mbuo nyei maengc yangh hmuangx nyei horngh mingh, yangh hmuangx nyei dorngx mingh, yie mbuo hnamv daaih gorngv daaih mv maaih haaix dauh bieqc hnyouv yie mbuo, mv baac Ziouv hiuv duqv nzengc yie mbuo. Yie mbuo hnamv daaih mv maaih haaix dauh caux yie mbuo yiem, mv baac Ziouv zanc-zanc caux yie mbuo yiem. Ziouv mv guangc yietc dangh yie mbuo, Zaangc Diex. Dongh yie mbuo buangh zuqc nyei sic nyei ziangh hoc, Ziouv bouh jienv yie mbuo, Ziouv hopv jienv yie mbuo, Ziouv ken jienv yie mbuo, dorh jienv yie mbuo. Nernh nyei Ziouv gengh ken jienv yie mbuo nyei buoz. Yietc kang jiex yietc kang dorh jienv yie mbuo. Yie laengz zingh oc, Zaangc Diex, dongh ninh mbuo qiemx zuqc nyei, haaix dauh ninh mbuo hiuv duqv nyei wuov deix, Zaangc Diex, bun ninh mbuo ganh tov Ziouv, dongh ninh mbuo qiemx zuqc nyei, yaac tov Ziouv hnyouv ndaauv korv-lienh ninh mbuo, goux jienv ninh mbuo, beu jienv ninh mbuo, Zaangc Diex. Yie mbuo maaih ziex dauh ninh mbuo buangh zuqc nyei naaic, yie mbuo gengh hnamv zaqc nyei, mv baac yie sienx dingc gorngv weic zuqc ninh mbuo maaih Ziouv, ninh mbuo gengh maaih nyungc-nyungc yiem ninh mbuo maengc. Yie nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo jangx taux ninh nyei waac hnangv oc. Yie jangx taux wuov Yo^han Sou 16 zaang wuov Yesu mbuox ninh sai-gorx mbuo oc, ndaangc ninh zuqc yiem ziepc nzaangc jaax zuqc dingc, zuqc ding yiem ziepc nzaangc jaax weic mbuo nyei zuiz oc. Ninh gorngv mbuox ninh sai-gorx mbuo, mbuo naaiv lungh ndiev naaiv mbuo buangh zuqc ziex nyungc nyei, mv baac mv dungx hnyouv namx weic zuqc oix zuqc bungx dingc sienx ninh, weic zuqc yiem Ziouv Yesu, ninh se hingh jiex nyungc-nyungc yiem naaiv lungh ndiev. Ninh mbuox ninh, ninh orn ninh sai-gorx mbuo jangx taux hnangv nor. Laengz zingh Tin-Hungh bun ninh nyei waac mbuo haih mangc yiem mbuo buangh zuqc nyei oc, mv baac mbuo maaih lamh hnamv yiem ninh oc. Hnangv nor laengz zingh Tin-Hungh. Diuh nzung mbuo baaux nyei bun mbuo jangx taux gorngv mbuo maengc maaih Yesu, mbuo maaih yietc liuz nyei maengc, mbuo maaih nyungc-nyungc dongh mbuo gengh qiemx zuqc nyei yiem naaiv lungh ndiev, yiem nqa'haav hingv dongh mbuo nzuonx seix nyei. Mv baac mbuo mv maaih Yesu nor, mbuo nyei maengc mangc gaax hnangv nor oc. Nor mbuo zungv juangc jienv baaux bun mbuo jangx taux nqa'haav hingv nyei maengc oc, mbuo hnangv nor ziangh oc. Meih maaih Yesu, meih maaih lamh kaux, kungx maaih you nzauh zaangc weic zuiz bieqc naaiv baamh gen. Zuiz nyei gong-zinh se zuqc daic, zipv Tin-Hungh bun nyei zingh nyei, Yesu bun siang-maengc, ninh bun yietc liuz nyei maengc. Meih maaih Yesu, meih maaih lamh muangx, kungx lorz hnamv dorngx gorngv Tin-Hungh hnamv mienh nyei gorn. Kungx Yesu bun maaih lamh muangx, zipv Tin weic Yesu. Yiem naaiv lungh ndiev maaih zipv Yesu zoux Ziouv. Mbuo duqv lungh ndiev nyungc-nyungc, mv baac ndortv ganh lingh wuonh. Gengh maaih lamh longc yaac maaih zingh nzingc, sienx Yesu Giduc ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Mbuo maaih Yesu, mbuo maaih nyungc-nyungc, gengh maaih lamh kaux dorngx, maaih lamh hnamv yiem Yesu. Maaih Yesu maaih zuqc Tin-Hungh dingc zuiz, maaih baengh orn njien-youh orn-lorqc, maaih Yesu maaih siang-maengc. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv qangx juangc jienv baaux nzung ceng ninh, yaac duqv muangx ninh nyei bou Yauz Sing zunh Ziouv nyei kuv fienx. Ziouv gengh puix duqv mbuo ceng, puix duqv mbuo taaih. Dongh mbuo haiz nyei kuv fienx, tov Ziouv bun mbuo maaih qaqv haih ei jienv ninh za'eix zoux. Dongh maiv gaengh sienx Ziouv nyei mienh, tov Ziouv bun meih mbuo haih hiuv ninh, ken meih mbuo daaih sienx ninh, weic bun meih mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc yiem tin-dorngh. Tin-Hungh ninh gengh hnamv haic meih mbuo. Ninh biux mengh ninh nyei hnamv yiem Yesu Giduc. Ninh daic weic mbuo nyei zuiz, bun mbuo haih ziangh weic ninh. Ninh yaac oix mbuo caux ninh maaih jiu tong. Se gorngv mbuo nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, mbuo yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, mbuo ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Lomaa Sou da'10 zaang da'10 yiemc hnangv nor gorngv, sienx liuz ninh nyei mienh, mbuo oix zuqc liuc leiz ging jienv hnyouv zuov Ziouv aengx daaih nyei hnoi. Zuov jienv nyei ziangh hoc mbuo oix zuqc ziangh, oix zuqc zoux kuv sic weic bun Ziouv nyei mbuox haih duqv njang-laangc.